Nyan lakée meuáh mudah, lakée meuáh bak Teungku Imum mudah. Pajan, meusti teukeudi han mungken malam nyan, ipreh uroe raya. Teuh uroe raya, ka lheueh seumayang uroe raya mandum, Allahu Akbar. Kheun Teungku Imum beudôh mandum, beudôh mumat-mat jaroe, mumat-mat jaroe. Beudôh jak teuk. Jak jom baréh, jak baréh, jak meunyoe baréh, baréh mumat jaroe. Ibeudôh aneuk muda nyang sôh Teungku Imum ku, rak likot gob ijak. Iculok aju jaroe keudeh lam lukiek, lam geutiek gob. I Teungku Imum pi geumumat laju. Hana geu-eu jih, plak geucungok ka jih. I ureueng laén kan ka meukeureuléng-keureuléng, "Allahu Akbar, Allah," i ureueng laén. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Teungku Imum, neupeumeuáh lôn, Teungku Imum. Ateueh insiden 17 Ramadhan uroe nyan. Nyang kusôh droeneuh rhot lam beulangong sikaméng, Teungku Imum. Memang salah sangka, Teungku Imum. Hana kusaja, Teungku Imum. Neupeumeuáh lôn, Teungku Imum." Geuseuôt lé Teungku Imum, "Ilôn pih lagée nyan cit." Nyan bak geuseuôt ilôn lagée nyan cit, nyan perlu dipertanyakan kembali. Ilôn pih lagée nyan cit, nyan peue maksud Teungku Imum? Sebenarnya nyang maksud Teungku Imum ilôn pih lagée nyan cit, beukusôh kah beurot lam beulangong. Nyan maksud. Ya kan nyan maksudnya? Nyan keuh Teungku, maka meuáh bak babah mudah, tapi bak até nyoe, nyoe keuh nyang bak até nyoe payah. Payah that-that bak tapeumeuáh bak até. Dubna Teungku, lagée Nabi geutanyoe igeulawa keunan watée prang Uhud. Igeulawa jipanah, jigeulawa patah gigoe Nabi Teungku, patah gigoe rô darah. Neutreun malaikat Jibril neujak peugah bak Nabi, "Muhammad, inikah balasan mereka atas dirimu? Maksud gata cukup gét, tujuan gata cukup gét, Muhammad, taneuk hu awaknyan, taneuk seulamatkan awaknyan dari pintu neuraka, taneuk ba awaknyan bak pintu syurga. Tapi apa balasan, Muhammad? Dubnoe balasan awaknyan igeulawa gata, Muhammad. Muhammad, lôn beuet gunong Uhud lôn geulawa ateueh awaknyan nak keumah ma nyoe basa teuh." Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Na geupeurintah lé Allah, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Hai, Allah hana geupeurintah, tapi meunyoe takheun, kuhambo ju." Neukheun lé Nabi, "Jangan, Jibril. Kalau memang tidak diperintahkan oleh Allah, bék." Ku, masya Allah. Teuta-eu nyoe seutrika leuweut jeuet sek boh timon ukuran. Sipatu meukilat, jeuem-jeuem kuneng, hana tadroi lakée tagob. Jeuem peunoh, incin peunoh jaroe, nyang meunoe meutijik jaroe ngon incin, geumpépé jaroe. Kan? Macam lah inoe, inoe solar na, Pertalite na, Pertamax na, kan? Sulaiman kurong, Ismail kurong, leuka hana depu-depu inoe. Giok na, nyang keuh giok pih na, kan? Ka peunoh incin siap. Ahli nyan watée iék peulamin ku bajée-bajée putéh dalam, keunong bajée jah luwa. Siap keunong dasi. Ha, watée keunong dasi. Watée keunong dasi, tapike keu insinyur sigab nyan. Antang na moto Fortuner atau Pajero Sport di rumoh, ban tajak cit moto meu tulak goe sampoe rumoh jih. Jih supir rupanya, supir moto meu tulak. Nyoe kan tahina ku, tapi lôn keumeung peugah sineuk. Pakon lagak that sigam nyan uroe nyan. Uroe iék linto nyang keunong bajée jah dumpeue bée wangi sigam nyan, ôk balih ikoh. Ikoh ôk-ôk lom, kareuna pakon? Peureulée ineuk peuleumah garang bak aneuk dara barô nyoe, bak sinong nyoe kan. Kan peureulée peuleumah garang bak dara barô kan. Kan nyoe sagai tujuan ku. Nyan neukalon. Tapeuleumah lagak droe, tapeuleumah ganteng droe bak dara barô nyoe. I dara barô nyan cit dara barô bangai. Doa meunoe junub, Allahumma laka sumtu, ikheun. Maka lam WC payah tasak dara barô nyan, mahi sagai lagak bacut. Meunyoe keu bangai cit utok bangai dara barô nyan. Ka? Nyan neukalon. I dara barô pih uroe ék linto, uroe ék peulamin cit neueu dara barô, masya Allah. Keunong bajée putéh nyang model meureuh-reuh, keunan kok panyang kan. Ah, seuloyor, seuloyor. Untông na ureueng peuingat. Bajée seuloyor. Di bajée seuloyor meutuwah nyan ukuran lheueh tamong lam kama payah tatok-tok pintoe dara barô. Buka pintoe dah, buka pintoe. Pakon bajée tinggai luwa. Cok bajée-bajée peutamong. Nyan duek panyang bajée. I dara barô uroe ék peulamin nyan, oh, ginyoe lagak peulamin, ku sukôb lagak peulamin. I dara barô, masya Allah. Iboh beudak lé awak peungui cukôp tuba iboh, cukôp putéh i dara barô nyan. Bibi cukôp mirah, teuh ta-eu muka kok burak putéh, tapi keu putéh sinong nyan. Rupanya sinong nyan multidimensi. Putéh muka, itam gaki. Ban ta-eu muka kok putéh, ban ta-eu gaki, la ilaha illallah, peue baliak boh ado lah neuheun. Pakon hai lagi, rupanya kon si itam droe, muka kok putéh iboh, iboh beudak nyan. Ka iboh putéh, cukôp putéh. Pakon sinong nyan lagak that jih peungui. Rupanya ipeuleumah lagak, peuleumah lagak bak linto dan peuleumah lagak bak manusia. Padahai linto cit agen tebu-tebu. Wa malam éh ngon linto, Yahya tuan nyang kot lé Kapolsek. Mai. Ha, lé. Tapi tapeuleumah lagak droe teuh bak manusia. Ureuëng nyan tadong ateueh peulamin inan siuroe deungku poto keunoe, poto keudeh. Kok hék nyan. Dong, siap poto keunoe icok, meunoe di awak poto macam model. Theun tanyoe watée nyang uroe ék linto nyan. Nyan bak peuleumah ngon manusia. Tapi nyang aneh watée meurumpok ngon Allah kon meunan. Meurumpok manusia kok kan. Ngon Allah Taala peujeuet-peujeuet tanyoe, sini kalon beuh. Nyoe ka panyang dakwah malém. Apoh ta tapi untuk. Kang, aci deungoe mi. Idroeneuh HP, HP padum boh rumoh. Meusi neuk peugah saboh bak lôn hana kudeungoe. Hana peue neuk peungeut ku. Meunyoe kujak u rumoh kuteumeung meulimong boh, kucok bak igoe lôn kupéh jeuet. Ha. HP ureuëng inong uroe nyoe bebe tika duek HP. Di lakoe HP. HP uroe nyoe deungoe paleng ubeuet 3 juta, 4 juta yum HP. Takheun nyang paleng murah 1,5 juta jeuet, 1,5 juta yum HP. Meusi neupakai nyang 2 juta, 3 juta, droeneuh 3 juta, lakoe 3 juta, neubloe keu aneuk, aneuk miet uroe nyoe deungoe ngon HP lé-lé. Tajok laén hai tem di aneuk miet limpap nyan. Aneuk miet teungoh iklik, oh, oh, dumpeue jeuet tajok, ban tajok HP, khap, seungap, tajok HP, ai, klik lom. Nyan dua uroe teuk aneuk miet hai tem lahé, tabloe HP mahé, tapeuduek bak pruet mai, meubluih tusuk luwa. Tabeudôh tanyoe tatueng seumayang, atawa tatoh ék, ku lheueh tatoh ék, tacok ié lam tima, lam tima nyoe, meutarah teuh ék. Nyan ié, nyan ié najih, tarah najih, ék suci. Han, daripada teuarah ngon ié nyan, itanyoe toh ék ka iteubiet ié. Na ureuëng toh ék hana iteubiet ié. Ureuëng asai ka geutoh ék iteubiet ié. Meunyoe iteubiet ié, leubeh gét neucok gayong neutheun ié. Watée lheueh habéh ék neucok ié neurah ék. Saban huköm. Adak neurah ngon ié jih pih ngon ié na, ié najih. Ha, nyoe cukôp le. Tanyoe agam beuhati-hati. Leubeh-leubeh watée tajak bak teumpat toh ié nunggu, lôn kalon na nyang model ipeugah kulah ubeut meunoe keunan. Siap teumpat ubeut meunoe. Ipeuduek teugayong inan. Na nyang ié tacrong meunoe nunggu meugayong hal lam. Crong teuh ié beuôk meunan ku cét, crét rah ié. Nyang ngon ié najih neurah najih. Seumayang teuk pula pingkui tikui tangah ubé aneuk panah tana paha. Ha, aneuk meuramah teuh bak meusuci. Payah that-that bak meusuci meu. Tanyoe inong kok le salah bak meusuci. Pulom lawét nyoe ka na meusen cuci rumoh. Teutoh ié aneuk miet cok ija-ija ié peusapat ngon ija ayah, hai peusapat ngon bajée ayah, blung lam meusen cuci pudeb ié bro, iputa-puta na, boh daya, iputa. Alheuh nyan buka, bitibit. Ié nyan kalau habéh itreun nyan. Ya, ié najih nyan habéh itreun mantong tinggai. Galom tacucu. Alheuh nyan tôb lom luku pasoe ié keulai. Alheuh nyan iputa-puta lom na. Alheuh nyan siap tabuka lom. Meunyoe hana tacucu si ôn-ôn luku pane habéh itreun ni. Cok alheuh nyan pasoe lam peungeuring, boh peunguwangi dia. Bèe wangi tapi meunajih seumayang teuk ngon ija nyan. Masya Allah, nyan. Nyang payah tabeuet si ôn-ôn tarah ngu, beuhabéh itreun ié najih. Ha, meunyoe ka talabu ngon najih. Nyan payah bak meusuci. Muphom-muphom tanyoe watée nyan, tapi bak praktek hana. Nyan, kalon payah bak, maka seumayang payah. Ka saboh. Oh, lheueh payah bak seumayang, payah bak meusuci. Payah lom bak bacaan, nyang keulhèe lé payah bak tôb aurat. Nyan, bak tôb aurat payah mi. Meusi lôn tanyong bak ureueng agam mandum geutu'oh. Aurat tanyoe agam éh na beuta. Éh pusat, éh pusat, éh teuôt. Nyan muphom ureueng éh pusat, éh teuôt. Tapi cara tôb hana muphom. Sineuk beuh. Cara tôb muphom. Meunyoe kamoe agam, keunoe neukalon. Nyoe kan peuleumah bajée barô, bajée tuha. Bajée-bajée sama dia, pu bajée. Ka keunoe neu. Bajée kamoe agam, sineuk bajée tôb aurat, meunyoe seumayang. Meusi tapeugöt jaroe tajeungkai meunoe, tajeungkai jaroe, siap. Neupeuduek bak keuieng inoe, siap, bak keuieng neupeuduek jaroe jeungkai, neujeungkai u yup. Wap, neujeungkai u yup. Aci neu ujong bajée nyoe neuku watée tajeungkai, kan sijeungkai panyang. Malah leubeh item kan? Ah, artinya ujong bajée rak likot tutôp boh punggong. Ya, nyoe oh nyoe. Apalagi na bajée lawét nyoe model ata Pakistan ku, teuôt panyang bajée, ya kan? Nyoe cukup mantap. Meuplah biôk keunan tanyoe agam. Bajée panyang. Ah, nyoe tutôp boh punggong. Keupeue bajée nyan? Aci neutéh neudang neurukuk seumayang. Allah, nyang mata rukuk. Siap mata rukuk. Ci neu, nyoe geutiek meutarek. Geutiek meutarek, otomatis bajée rak likot iék. Siap, Allah, ha. Ban meutikui iék bajée ngu. Watée iék, iék bacut ngu mantong éh siteungoh boh punggong bajée. Nya, keupeue? Nyan leubeh-leubeh watée tasujud. Tapi uroe nyoe ci neu teuk item seumayang ku bajée-bajée oblong ipakée. Bajée bulat takue, tupi bak ulée. Nyang ladôm cit tupi haji lom bak ulée. Nyoe lakée meu'ah. Sok bajée, bajée oblong bulat takue, ileue-ileue li. Nyang bajée-bajée paih. Bajée uroe nyoe teungku paih, keu nyang bajée bulat takue nyan, keu nyang bajée. Oh, noe keu nyang. Watée tarukuk Allah, iék ju bajée watée teungku. Watée iék bajée deuh ju uram keu nyang. Watée geutanyoe Allah tarukuk, nyan tanyoe ka cot meunoe. Ileue itreun teungku. Siap itreun ileue. Ileue hana mungken iék. Kecuali tapakai dongkrak rayu. Ya kan? Leubeh parah lam watée sujud. Allahu Akbar, sujud. Watée tasujud, bajée itreun keudeh ulée. Karena geutanyoe ka meutikui, siap itreun bajée. Bajée keu nyang ka lewat keu nyang ju. Ileue tanyoe teungku karena boh punggong meunoe teuôt ka keunong ka meulipat, meutarek ileue u likot. Leue ijak u likot, bajée ijak ukeue, ruhueng punggong u langét. Aci neudang neutés, neuyue poto bak ngon, neunyoe talông peugah. Nyan meunyoe deuh ruhueng punggong nyan, nyan ka ureuëng seumayang, peucit ureuëng pukiek punggong u langét nyan keuh nyan. Nyang keujeuet meunyoe ka neutem seumayang beugét. Di Arab, nyoe ka meuceukat di Arab. Awak Arab teungku cit bajée jubah mandum, trok bak aneuk miet bajée jubah pakai. Bajée jubah panyang meurah-rah. Beurangkapeue mandum bajée jubah, supir moto bajée jubah di Arab. Awak meukat bak keudè bajée jubah. Sabab awaknyan meunoe meunan watée seumayang, bru jak seumayang. Supir moto di Arab teungku, musala bak moto iteuk ateueh dashboard nyan teungku. Meunan trok watée seumayang, itreun ju teungku, ibuka pintoe moto, bak jalan, bak jalan seumayang. Itu seumayang, ateueh jalan seumayang. Teuma di Arab meunoe teungku hana najih, ya, hana ék lagée tanyoe, hana ék unta, ék kaméng, hana, ya, di Arab. Ya, kon lagée tanyoe, lam meuseujid ék ureuëng idumeng tu. Ha, jadi seumayang ju nyoe adak abée hana meunajih abée awaknyan. Maka seumayang, maka bajée ka siap awaknyan. Awak keureuja-keureuja nyan teungku le lagée nyan, pakai sipatu nyoe. Bajée-bajée jubah, awak uut-uut su nyan meunan tadeue lagée nyan teungku. Nyang abéh gura agen kaméng teungku bajée jubah. Agen kaméng Arab, bajée jubah pakai nyan lom, ya, meunoe pakai ija ridak lom, pakai surbai. Meunyoe tanyoe hana taturi trok Arab, saré tacom jaroe dum. Pike ulama rayeuk, he, com-com di agen kaméng. Di Arab agen kaméng lagée teungku, di Aceh teungku lagée agen kaméng. Ha, soe nyang karu-karu. Hai kon mandum. Ya kan? Ha, neueu gob. Meunyoe meunan, meunyoe ka taseumayang, beusiap. Ka. Beutôi sineuk meunoe, nyoe ulang bak thon. Nyoe malam nyoe meuulang-ulang dakwah. Payah bak seumayang, nyang keudua payah bak meusuci, nyang keulhée payah bak tom aurat, nyang keupeuet payah bak tapeutamong niet-niet, nyang cukup payah lam seumayang. Sineuk ureuëng peutamong niet, ka hai itamong, hai itamong. Na ureuëng watée geuniet seumayang meunoe. Sineuk, nyan tameurunoe gurée saboh, kitab saboh, bak peubuet laén-laén. Na teungku watée keuneuk seumayang geuhayôn jaroe lé phon. Lagée keuneuk grob bak waterboom bi teungku nyan. Usalli, usalli. Usalli fardal maghribi salasa rakaatin dan imam Allah, Allah, Allah. Na nyang ka akbar hana jadi. Allah, Allah. Ya, ni payah bai tamong. Na ureuëng geuteukeubi meunoe mi eu. Watée geuteukeubi, aki uneut lewat ukeue WO, aki wie u likot. Watée geuteukeubi meuputa meunoe, Allah, lagée ureuëng keuneuk top dabong, ya Allah. Akbar, keunoe u sampéng beudôh. Na. Padahai cara teukeubi ci neukalon. Na nyang pertama berdiri betul. Berdiri beutôi beupah tadong lé phon. Dong beupah. Bék sampai sira beudôh Allahu Akbar. Sira beudôh di siang bak duek beudôh Allahu Akbar, gohlom paih meutadong ka tateukeubi. Maka berdiri betul. Alheuh nyan meunyoe tabeuet jaroe, nyan cit kalon. Nyoe ka beuet. Nyoe cerita beuet. Nyoe mazhab Syafi'i, hana si mazhab laén, mazhab laén hana tatu'oh tanyoe kan. Meunyoe neutanyong mazhab laén, bak Abdul Somad tanyong, nyoe Abdul Wahid, bék lé neuk tanyong nyan. Meunyoe lôn teumanyong, cok miet-miet, peugah keudroe nikée kuak woe. Bak Abdul Somad neupreh Abdul Somad trok. Sabab Abdul Somad jih dak barangkapeue jeuet tanyong, jih mandum éh jaweueb, sabab meuhai. Kée murah angko dakwah. Ka, peubuet ka keunan. Ka lé. Meunyoe ka tapeubuet, ci neukalon cara peubuet. Jaroe bupah 'oh bahô. Ha. Atau na ureuëng peugah, na éh nyoe manyang bacut, meunyoe tapeusantet keunoe, 'oh ujong punyueng nyoe kan, bak éh ujong-ujong punyueng nyoe. Allahu Akbar. Pat tapeuduek jaroe? Di miyueb dada, di ateueh pusat. Jaroe uneuen neureugam bak gleueng jaroe wie. Ha. Sab neumah. Jaroe wie, ci deungoe, jaroe wie nyoe bak rusok rak wie beumeuginton bacut, beumeuseupet, beumeuteugon. Keupeue beumeuteugon siblah rak wie nyoe? Kareuna siblah yueb rusok wie nyoe na até nyoe mi eu. Bak até nyan na jén saboh. Nyoe keuh jén nyoe nyang tukang peuwéh-weueh tanyoe. Maka ci neueu geupoh soe nan jén nyan. Khannas. Maka nyoe keuh nyang sering tabaca, "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri," daripada keburukan, waswasil khannas, wéh-weueh si khannas. Nyoe keuh jih tukang peuwéh-weueh. Pat fi sudurin nas, dalam hati manusia, nyang keuh jih tukang peuwéh-weueh. Nyang keuh jih tanyoe ilop, hai ilop bak seumayang. Allah, Allahu Akbar. Brum, su honda. Meuraba ju lam kantong. Na kucok na gunci ya. Wéh-weueh. Allahu Akbar. Brum, itôh ujeuen. Ureueng inong seumayang. Teungoh itôh ujeuen tinggai geuh. Eh, iteupeue kot ija Laura. Eh, iteupeue kot ija Laura. Pane Laura ija ka lam ujeuen meunyoe ka itôh ujeuen. Nyan, neukalon, nyoe keuh tukang peuwéh-weueh, maka geuyue beumeuseupet bacut rak wie. Nyan, kan kana ileumèe bacut lah, yo. Kajak nyan lah, nyawa ju keudeh lé. Ka, meunyoe meunan ci neukalon payah. Ahli nyan 'oh lheueh payah bak teukeubi. Na ureueng teukeubi modal bunoe. Lagèe ureueng tulak moto reuloh na. Nyang meunoe geubeuet jaroe 12 tulak ukeue. Allah, geutarek likot. Akbar. Nah, uroe jih kon daerah Beureuneun, daerah Beureuneun Aceh Pidie, uroe jih awai, nyoe dan that lé lôn kalon. Uroe jih na lôn piôh-piôh, seuring lôn piôh bak masjid Abu Breueh nyan. Ureueng seumayang meunoe, aléh peue aliran na meunoe. Allah, peuduek jaroe keunoe bak dada. Akbar. Lagèe ureueng woe takengon nyan. Sijuek geuh. Nyoe lé peue aliran nyan, meunoe mat. Na nyang aneh lom ureueng teukeubi. Nyoe lé pat pané ileumèe nyoe. Nyoe ka le model wéh nyoe. Model watèe teukeubi geukalon u langèt lé phon. Geubeuet jaroe ban 12 manyang di. Allah, geuputroe na, akbar, u miyueb dada keudeh. Watèe geupeuduek jaroe keudeh bak Sony Ericsson jaroe. Nyang geubeuet manyang that geupeue, nyang geupeuduek miyueb that geupeue kah? Keudeh jaroe, akbar. Tataglib jaroe, meunyoe meutarek aneuk cok, beureutoh, ha, habéh ban saboh meuseujid. Bukai lé, hana deungoe lé. Ka beutôi rak nan. Payah lom seumayang bak bacaan. Nyoe nyang cukup payah. Cukup payah, payah. Maka tanyoe na kari nyang pat cukup mantap. Gurèe-gurèe geutanyoe inoe ramé kari-kari. Nyoe payah tameurunoe seumayang. Maka seumayang nyoe teungku meurunoe. Meurunoe seumayang, seumayang meurunoe. Meurunoe seumayang, seumayang meurunoe, meurunoe seumayang, seumayang meurunoe, beu-o meurunoe, beu-o seumayang, beu-o seumayang, cit tan meurunoe. Maka sabe-sabe payah tameurunoe seumayang, hana apa-apa teungku. Idroeneuh beutôi rak noe, hana beutôi rak deh, beutôi lôn rak noe, hana beutôi rak deh, cit ka meunan. Ci neukalon beuh, seumayang tanyoe na beutôi. Contoh mi. Nyoe bèk tapeuteupat Fatihah lé malam nyoe, na gurèe tanyoe untuk jeuet peuteupat lom. Ci neueu nyoe, nyoe nyang sering keujadian ata nyang paleng toe lôn peugah. Watèe neusujud bak tika, droeneuh peue tan neukheun. Nah, namanya kheun. I likot tanyoe soe kheun jatuh bangun soe kheun. Aci teungku deungoe. Nyoe nyang tabaca kan, "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih." Nyoe kan? Nyoe neukheun na. Nyoe. Ci deungoe. "Subhana rabbiyal a'la." Kalimat a'la lam Quran dua boh. Lagèe kalimat amin lam Quran. Amin lam Quran na lhèe boh kalimat amin. Ci neukalon amin beuh bahasa Arab. Na makna amin terima olehmu. Tanyoe watèe baca Fatihah lé ureueng ka meunoe, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Kiban cara tasebut amin? Amin. Peue makna amin nyan? Terima oleh neutueng ya Allah. Ka meunan? Ha, meunyoe meunan nyan amin lagèe nyan neutueng ya Allah. Meusi ureueng meudoa, watèe geumeudoa, tanyoe tasebut amin. Peue makna amin tanyoe? Neutueng ya Allah. Ka meunan kan? Amin, neutueng ya Allah. Tapi ci neu-eu teuk, watée lam Fatihah beutôi baca, "Amin." Tapi watée ureuëng baca doa, na lagée nyan taseuôt amin. Meusti geubaca lé ureuëng meunoe, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Amin." Ada meunan-meunan tho, tapi na ureuëng meunoe ku, "Amin. Amin. Amin." Meunyan nyan meusambong ngon ureuëng baca doa lom. Di ureuëng baca doa, "Amin," gitu. "Amin." Kapah that ureuëng baca ngon ureuëng tu. Aci neu kalimat amin. Amin. Bak waladdallin nyang bak Fatihah. Amin terima olehmu, ya Allah. Na saboh teuk amin makna amin amanah. Nabi Muhammad pernah digelar dengan Al-Amin. Artinya orang yang punya, kon makna orang terima olehmu. Na amin saboh teuk bermakna aman dalam Al-Quran. Nabi Ibrahim, watée lheueh geupeugah Ka'bah nangku geuduek bak sagoe Ka'bah. Nabi Ibrahim pernah berdoa, meunoe doa Nabi Ibrahim. "Rabbi ij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarat." "Rabbi ij'al hadza baladan amina." Rabbi, wahai Tuhanku, Rabbi ij'al hadza, neupeugah di Allah, hadza baladan, ini nanggroe, amina, nanggroe nyang aman. Amina, aman makna jih. Ya, maka nanggroe Arab nyan nanggroe aman, hantom karu ya Arab. Man na gaih muprang? Mesir. Mesir kon Arab. Ma Arab nyang geumaksud hinoe Mekah. Nanggroe Mekah, nanggroe nyang aman. Hanjeuet peukaru Mekah. Maka ci beudôh ju ho awak-awak laén nyang keuneuk reuncana muprang, ci apeuék prang keudéh Mekah. Ha, tengok. Ci geujaga lé Allah. Doa Nabi Ibrahim, "Rabbi ij'al hadza baladan amina," neupeugah nanggroe nyoe nanggroe nyang aman. "Warzuq ahlahu minas samarat," neubri rezeki nanggroe nyoe daripada buah-buahan. Maka Nabi Ibrahim geulakée nanggroe Mekah beule rezeki daripada buah-buah. Maka ubena boh kayée ijak u Arab. Bak hana. Hana bak boh pisang i Arab, cukôp laga-laga angku ubé raya boh pisang i Arab, bak hana. Pakon hana bak? Nabi Ibrahim hana geulakée bak, geulakée boh. Boh apel kôb gak-gak i Arab, bak hana. Boh pir cukôp le i Arab, bak hana. Man boh kurma sagai na i Madinah, i Madinah. Nyan ku. Tapi hana boh kayée laén ku. Tapi dumpeue boh kayée na di Arab. Boh timon Taiwan, boh timon Taiwan Arab hana dusta, bebe lé sipikir nyoe ureuëng. Meunyoe hinoe ka hantom ta-eu ubena kan boh timon Taiwan, tapi di Arab bubena boh timon Taiwan. Ubena boh mandum na ku, bak hana boh na. Pakon Nabi Ibrahim geulakée, "Ya Allah, warzuq ahlahu minas samarat." Neubri rezeki ureuëng nanggroe nyoe daripada buah-buahan, hana geulakée bak. Itanyoe lé soe balek doa lakée bak, hana lakée boh. Ci neu-eu teuk i Aceh kok le bak hana boh. Nya kan? Bak keurundong pageue na boh. Bak trieng na boh. Bak jato na boh. Bak jaloh na boh. Cukôp jai bak kayée, bak putéh agam hana boh. Nak meudeh nyang agam lah nyang muboh. Tapi hana boh. Bak sawét agam hana boh. Le that bak kayée hana boh bak nyan. Tajak lam Seulawah, ci neujak lam Seulawah, ci neu-eu bak Pinus, kôb jai bak kayée lam Seulawah. Hana boh ngku, peh taba boh droe teuh. Hai maksud jih boh droe teuh tabloe boh laén taba keunan maksud lôn lagée nyan. Ya kan? Nyan kala. Na bak kayée hana boh. Pakon tanyoe talakée bak hana talakée boh. Nabi Ibrahim geulakée boh hana geulakée bak. Ka, ci neu-eu teuk makna amina aman. Ha, itanyoe rupanya meunyoe na ureuëng baca doa kadang lagée nyan. Idung ku imum ikeue, "Fadfa'nal bala'i ya Allah, fadfa'nal bala'i min kulli bala'i dunya wa adzabil akhirah." Neupeujeuôh bala ya Allah, bala donya dan bala akhirat. Tatu'oh likot, amin, aman. Amin. Aman makna. Ui malaikat, ikeue peugah bala, likot peugah aman. Nyoe nyang beutôi toh kuan tok bandua keu jibiak sam. Ci neu-eu teuk, lôn puwoe bak kalimat a'la bunoe kan. A'la watée tatuléh dua boh hai mi basa Arab. Ci neu-eu beuh, keunoe neu-eu. Maka meunyoe hana tateupeue makna, hana tateupeue. Aleh ipoh ain teubaréh a. Ain ipoh ain teubaréh saban ke? Sedangkan huruf ka laén, pakon bacaan saban. Ci neuulang lom bacut. Aleh ipoh ain teubaréh a. Ain ipoh ain teubaréh a. Nyang kheun teubaréh o na. Pat beda, Teungku? Ci neueu. Nyang beutôi peue ta? Subhana rabbiyal a'la, makna a'la tinggi. Maka kalimat jih kon in ipoh in, peue cit? Aleh ipoh. Aleh na basa Arab? Na aleh basa Arab? Hana, nyang neueu kalon. Hana aleh basa Arab. Hana patéh hana aleh basa Arab. Ci neueu beuh meunyoe na aleh basa Arab. Man tanyoe ureueng Aceh lé kiban cara bak geupeurunoe. Ci neueu meunyoe na aleh basa Arab. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Na. Na alif lam mim? Hana. Nyang na peue cit? Alif. Alif Lam Mim. Nyang na alif, kon alif. Ma ureueng Aceh alif geupeurunoe. Ureueng Aceh cit ureueng peupleue bahasa. Nabi, Nabi Khidir, teutoe bak ureueng Aceh, Nabi Khaile. Nabi Khaile laôt tinggai. Mungkar Nangkir lam kubu tukang seumeupoh, teugeusingkat lé ureueng Aceh, Mangkaron. Geuseuob keu lé Mangkaron, barô ka teupeue Mangkaron. Teuseutôt lam kitab hana malaikat Mangkaron. Meutuléh krueng geukueh di Lhokseumawe, teutoe bak Aceh, ureueng Aceh, krukueh. Uroe geupeugét donya lé Allah, Ahad, teutoe ureueng Aceh, Aleuhat. Isnani dua bahasa Arab, teutoe bak ureueng Aceh, Seulanyan. Uroe Senin, Seulanyan. Ha, neuk meupleue bahasa. Meunyoe meunan kon alif, peue cit? Alif. Ya ka? Ci neueu. A, pat baca huruf A? Pat gurèe tanyoe tukang peurunoe. A, beuteuha babah. A. Ain, pat meusu ain? Bak reukueng teuh kan? Ain. Ain. A. Meunyoe meunan, a, u. A, a, u. A'udzubillah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. A, u. Meunyoe meunan a'la, subhana rabbiyal a, beuteuha babah. Alif nyan ain, beumu'ot lam reukueng. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Geutré ti lé ureueng, subhanallah, oh, subhanallah, oh, hanjeuet kudong kuhai payah that lagoe. Seumayang nyang geutueng lé Allah cit payah, keucuali seumayang lagèe heuet nyoe. Seumayang lagèe heuet nyoe, Allahu Akbar, bismillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, ya Allah, nyoe neutueng, tueng, tueng, jok gob lé. Apalagi ci neukalon lom, beuh, ci neukalon lom. Ya. Nyoe ayat nyang sering tabaca. Nyoe ayat nyoe cit watèe tarawih sering-sering cit ka pakai ayat nyoe. Ci neukalon lom, beuh. Qul huwallahu ahad. Ci neudeungoe lôn baca. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nyan soe nyang baca lagèe nyan lam seumayang, bateue seumayang. Meunyoe baca lam khutubah Jumat lagèe nyan, bateue khutubah Jumat. Pat salah jih, ci neukalon, neutuléh kalimat ahad dua boh. Alif, ha, bak ujong neupeugét dai maté. Peue ta bacaan? Ahad. Tuléh saboh teuk alif, ha, bak ujong bèk neupeugét dai, neupeugét ta maté dua boh. Peue ta bacaan? Ahad. Nyan kan saban. Huruf ka laén tapi bacaan saban. Meunyoe meunan kiban cit, ci neudeungoe. Ya. Geupeurunoe tajwid jameun. Meunyoe maté ba tinggai beuk. Maté ba tinggai beuk, maté dai tinggai. Nah, meunyoe deuk ramé ureueng tinggai. Maté ba tinggai beuk, ulul albab, kon ba maté. Maka watèe geubeuet lé ureueng beuk meunan, ulul albab. Meunyoe meunan maté ba tinggai beuk. Meunyoe maté dai beutinggai, qul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Meunyoe hana meusudeuk, berarti ta maté. Salah. Meusti qul huwallahu ahad. Puntông ju, hana meudeuk. Nyan berarti salah. Keujeuet bék teuingat hinan mantong, asai nyang maté dai. Hana musti bak kulhu. Innaka Hamidum Majid, idza hasad. Ya, beumeudeuk ujong nyan baru dai maté. Tapi nyoe bék salah peubuet. Bék enteuk beudôh aneuk miet muda lam seumayang taraweh. Teungoh seumayang teuingat, amanah Teungku Abdul Wahid malam nyan, asai maté dai teungoh ideuk. Allahu Akbar. Lam seumayang teuingat. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Deuk. Allahu samad. Deuk. Lam yalid wa lam yulad. Deuk. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Deuk. Nyang ka jeuet jak bak stasiun ju keudeh. Apalagi meunyoe roh mubalek bak tabaca, meuramah laju. Ku keujeuet seumayang payah, ku pakah payah seumayang. Watée cineuk kalon beuh meutuléh lam seumayang, "Rabbighfirli warhamni wajburni." Teuboh makna, "Rabbighfirli," neupeuamphon lôn ya Allah, "warhamni," neusayang keu lôn, "wajburni," neutôb keusalahan lôn, "wajburni." Itanyoe salah tabaca, peulom tajam, peulom taraweh, "Rabbighfirli warhamni waduburni," waduburni takheun. Meutuléh wajibur tabaca wadubur. Ban taeu lam kamus peue makna dubur. Dubur bahasa lam kamus bahasa Arab, dubur bahasa Aceh, leubo. Kubur dan dubur. Artinya kubur rak keu, dubur rak leubo, leubo, kon punggong, bék salah. Meunyoe punggong ya, hai, nyang bak tapeuduek-peuduek dompet kamoe agam, nyoe bak péh-péh nyoe, nyoe kheun punggong nyoe. Nyoe punggong. Leubo nan teupat, nyoe lakée meu'ah kon bahasa Dajeu nyoe. Leubo bak nyang pakai paking nyan na. Meunyoe ka awak peugah meusen bak sil nyan keudeh-keudeh, bak ikoh-koh ék, ha, inan, ha, ék keudeh u dalam. Nyang keunan, ma meunyoe roh nyan lam seumayang tabaca, "Rabbighfirli warhamni waduburni." Teuboh makna, "Rabbighfirli," neupeuamphon lôn ya Allah, "warhamni," neusayang keu lôn, "waduburni," neubi leubo keu lôn saboh teuk. Ha, nyan makna. Dong hana geutanyong lé Allah leubo awai, peue hanjeuet pakai lé. Ha, kalau maka payah seumayang ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Cit taeu teuk. Meunyoe teucerita, galom teuk bak ujong payah ku, nyang paleng payah ku. Hana deungoe lé ya. Khusyuk. Nyang terakhir paleng payah khusyuk. Ci neukalon. Nabi tanyoe watée geuniak cok lé Allah Taala, watée geuyue cok bak malaikat geuneuk peu-Isra dan Mi'raj, Nabi tanyoe nyang pertama geuyue cok lé malaikat, geuyue cok Nabi tanyoe teungku geuyue plah dada. Nabi tanyoe dalam udeb dua goe geuplah dada lé malaikat, yoh manyak sigoe, watée Isra Mi'raj sigoe. Keupeue geuplah dada? Geupeugleh até. Itanyong lé ureuëng, peue Nabi brok até? Kan brok. Man peue cit geupeugleh? Geupeugleh ata nyang ka gleh. Nabi tanyoe cit ka gleh. Teuma pakon sampai dua goe plah dada Nabi? Keu tanda bahwa até payah gleh. Nyan, meunyoe meunan seumayang teungku nyang paleng peunteng phon that até beugleh. Até beugleh. Nyan, kalon Nabi geutanyoe geupeugleh até, beugleh até. Itanyoe kiban keuneuk gleh, maka seumayang tanyoe hana fungsi teungku. Ci neueu geupeugah lé Allah lam Quran, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya sembahyang dicegah perbuatan keji dan mungkar. Tapi uroe nyoe maken seumayang maken brok laju, haba teuh maken hana gak teungku brok, buet teuh brok laju-laju. Pakon brok tanyoe lheueh seumayang? Seumayang na até, rupanya até hana gak teungku. Itanyoe jangankan di luwa seumayang, lam seumayang brok até, pane gak seumayang. Na ureuëng model meunoe seumayang ku. Allahu Akbar. Meunan lheueh geuteukeubi mata bak ija krong gob. Kalon plat ija krong, di ureuëng pingang ija krong, bi plat beurat likot geude. Kalon lé ureuëng seumayang, gajah duduk. Nyang kon asli nyan. Meunyoe asli han meugulong ujong. Nyan 60 ipubloe. Ata lôn baroesa 150 hana kureueng meulimong. Phon-phon ka bak plat ija krong gob. Allahu Akbar, rukuk bak punggong gob. Tak raya ada pu. Nyoe surah awak yak teuk arang nyan na soe meulhèe ton tang. Tak timban barang. Iban punggong weh. Luweue kolor leumoi peudui tu. Tang double XL kan. Nah, ni ka bak punggong gob. Allahu Akbar, sujud. Bak tapak ki gob, geutai itam tapak. Kok brat itam sang nyan? Sungai Poh sagoe nyan sang. Ka tudoh bak Sungai Poh. I Tanjong sang, i Tanjong. That itam dapat hai. Teuingat lom lam seumayang, pakon hai pleue boh kuyue. Padahai ngon kaporit mantong, ngon kaporit rai-rai ija nyang taboh teupluek mandum. Nyang geutat na tapak i seumayang. I gob itam tapak, i tanyoe itam até, soe göt? Enggak itam tapak. I tanyoe itam até. Meunyoe meunan neueu teuk lam seumayang hana göt até, lheueh seumayang ék göt? Hana göt, hana fungsi seumayang nyan. Meunan lheueh seumayang Teungku baca doa, i gob na nyang beudôh beurah bruh laju, beurah bruh, nyang baca doa, siteungoh baca doa, geurahôb muka aju hana habéh doa, geujak teubiet cit geuh. Meunan geuteubiet Teungku sab ban geutreun, ban geudong bak reunyeun geukalon ka gadôh silop. Seutôt ju rata reunyeun seutôt. Habéh geuh ka ilée. Nyang sira geuseutôt nyan sira pép-pép. Kuap ku. Ai cok silop kèe. Mirado lom. 140 tabloe. Ladeh gadôh sang. Ikèe beu awak seumayang nyan keuh nyan. Jadi beu geujak seumayang gara-gara gadôh silop. Nyang kareuna gadôh silop bak meuseujid, beu seumayang. Padahai kon cit beu droe geuh. Watèe gadôh silop bak meuseujid, tapeugah beu kujak seumayang. Tapi watèe gadôh bak undangan gob, hana tapeugah beu kujak undangan, nyang keuh nyan. Hana tapeugah. Gadôh bak lapangan bola, hana takheun beu kujak nonton bola, nyang keuh nyan. Hana peugah meunyoe pat laén gadôh silop. Tapi meunyoe gadôh bak meuseujid peugah beu kujak seumayang, nyang keuh nyan. Ai cok silop kèe. Nyang sira wék-wék nyan sira pép-pép. Lagèe-lagèe nyan, peue cit jak seumayang, man? Man, seumayang, silop gob, cuba. Ci i hana göt. Ureueng aja. Nyang lampah meunyoe meuteumé silop bak muka ai tapé. Peue bak muka ai taboh. Ci aneuk bajeueng. Lam pruet mai kon paléh. Tacok silop gob. Teuh dudoe nyang abéh tapike, hék geumpép-pép, dudoe geukheun. Halah, kai cok takée. Cok ju soe nyang na. Eh, geucok pian teuka, eh. Nyang geukheun keu gob aneuk bajeueng, ié hana göt, ié lam pruet imai, keu lam pruet imai kon paléh. Rupanya gobnyan pih teumon nyan. Cok cit ata gob. Beudôh ureueng nyang dudoe teubiet, ban geu model nyang gadôh, geucok lom ata gob. Meusambong ceumeucue, meusambong. Nyang hana ceumeucue, nyang teubiet terakhir. Sa, Teungku Imum. Teungku Imum kan hana geuceumeucue, hana geuteupeue cue lé ka abéh. Ata na nyang model meunoe ureueng ku, siap ban geuteubiet na tinggai silop gob saboh. Siap ban geu silop, geu silop, nyan hana ban geu na tinggai silop. Nyan dudoe geujingeuk lam meuseujid. Soe na lom? Hana lé, berarti nyoe tinggai keu lôn. Geupike nyan tinggai, geubeudôh geucok silop gob, pancuri cit nyan. Ijih meunyoe geutanyoe ureueng gét, Teungku, nyang kon ata tanyoe bèk tacok. Lah hana lakèe idin nyan cok ata gob, cue geun. Itanyoe nyang paleng sering keujadian nyoe paleng sering beuh. Na pernah neuikutin Facebook? Na, nyang na neuikutin Facebook, ci neuulop surah Abu Mudi bak Facebook na geupeuék lé Abu Mudi, cerita Abu Mudi. Watèe pengajian Tastafi, meusi teukeudi kan sering that keujadian, aneuk muda Teungku, i watèe jak u meuseujid, ipakèk ipatu kan. Meusi lé pané-pané toe kan ngon ipatu nyoe. Meunan trok meuseujid tasut ipatu nyoe. Ipatu nyoe tacok tapeuduek ngon gét keudéh. Lheueh peuduek sipatu gob, cok teuk silop inan. Peuduek ipatu nyoe, cok silop gob inan. Keuna silop. Cok ju silop sang gasoe, yak tui seumayang, yak rhah aki ngon silop gob. Nyan peurampok cit. Peurampok. Kucok siat aku, adak siat pih rampok hana lakèe idin bak gob. Hanjeuet, meunyoe jeuet cok siat mangat that aku ipeudong honda gob, cok ngu beurangkat ju nyoe. Dudoe, keupeue kacok silop, cok siat. Nyan bak igoe di tumbok lé gob. Keucuali memang silop nyang ka ipeuduek hinan nyang ka iwakaf. Uroe nyoe ka na ituléh kan, na silop-silop uroe nyoe ituléh seundal udhu, keunan wakaf musala untuk masjid. Nyang ka ituléh nyang ka khusus, nyan jeuet. Atau memang na silop Teungku nyang model ka ikoh-koh keunan, silop Swallow ka ikoh-koh ipeuduek hinan keunan. Lagèe tanyoe jak bak SPBU bak galon keunan, nyang keunan 82 meusti tajak keunan, keunan. Ipeuduek silop. Ladôm na nyang model silop tengklek jih keunan, silop kayèe lagèe silop Cina jameun, tajak keuletak, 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 keuletak. Na peue geubuet deungon silop nyan. Nyan memang silop ka isediakan untuk tui seumayang. Ya, meunan. Atau memang silop memang hana ipakèk lé. Nyang biasa sering watèe tajak u meuseujid Teungku ka tiek-tiek Swallow nyan. Nyang biasa Swallow nyang tinggai-tinggai nyan Teungku, teutinggai meunyoe gura pih tinggai silop, meunyoe wie, wie mandum tinggai, meunyoe uneun, uneun mandum. Na nyang teutasok wie ban 12 ku siap tasok ju tanyoe. Teuh taniet jak seumayang, rupanya kulah keudéh keunoe, keunoe wie ba. Pakon han tajak, han jeuet tajak uneuen, rupanya mantong silop wie ban 12. Ha, nyan tapakèk di silop nyan, nyan hana peue. Tapi meunyoe cok silop gob, leubeh-leubeh ureueng inong lagèe abang nyan cit, jak bak undangan gob, sôk silop, silop tinggi, teutrok keunan peuduek silop tinggi, cok silop gob, hana lakèe idin, rampok, dosa cit. Nyan kala. Inyoe teumasok nyang paleng mudah, ku nyang lakèe meu'ah, nyang jak bak Honda, tajak bak dakwah, nyan ipeudong Honda gob. Jak han ék dong lé, duek ateueh Honda gob, blang. Nyan teumon nyan cit. Nyoe surah Abu Mudi kon surah lôn, biasalah. Duek ateueh Honda gob hana lakèe idin, rampok cit. Nyang duek-duek ateueh Honda gob ka jeuet treun dah. Karab habéh dakwah, bro. Ka puléh hek geuh baru geudeungoe. Ha. Nyoe jeuet teungku kalon nyan, bak Facebook na. Nyoe surah Abu Mudi Samalanga. Ha, kan lôn peugah nyan. Nyan, kalon. Bukai lé. Ka. Atai tanyoe meunoe ku. Na nyang aneh nyang ka tapeubuet tanyoe, hana teuingat nyan. Lagèe contoh nyoe lakèe meu'ah kan. Aneuk muda nyoe, ramé aneuk muda malam nyoe pa. Nyan aneuk muda nyang bloe Honda-Honda raya nyan. Nyang model raya su keunan, model raya su. Nyan hareuem ék Honda nyan. Hareuem. Nyoe surah Waled Nu, nyoe kon surah lôn, surah Waled Nu. Meunyoe hana patéh, eunteuk tiep-tiep awai buleuen, nyoe pat, ha, bak Ayah Wan keunan. Inan di Sukarejo, nya, bak Ayah Wan na geujak Waled Nu, hana patéh neujak neutanyong bak Waled Nu nyoe. Ureueng ék Honda raya su keunan. Nyan hareuem ék. Pakon hareuem? Mengganggu gob. Dalam Islam bèk mengganggu gob. Itanyoe watèe ipeudeb beuet poh 4 malam, ipeudeb beuet karab suboh, awai bacut ipeudeb. Meusi suboh poh 5, siteungoh 5 ipeudeb tip, na ureueng meupèp-pèp teungku, yue mik-mik yue puta ulèe. Geupeupah aneuk miet ka ék keudeh ka puta mik. Mengganggu tidur gobnyan. Su beuet mengganggu, su Honda nyang raya nyan hana mengganggu. Wow, wow, wow. Meunyoe bak dakwah, payah tapiôh dakwah siat hormat Honda limpap nyan. Nyoe meusi lagèe nyoe meuseujid tanyoe teungku, nyoe meuseujid meukeulileng jalan. Meunyoe seumpat nyoe teungku lewat Honda nyan, i teungku imum peulom teungku imum leumoh jantong. Teungoh geubaca Fatihah, "Ghairil maghdubi alaihim wala," igah Honda, "Walam yulad," gitu. Di ureueng ban lheueh aneuk geureuet lam mon, atawa aneuk geureuet lam krueng, teungoh geuneuk jantong geuleumoh teungku. Lewat jih, bong, igah Honda plak meulinggai. Aneuk geureuet lam krueng, aneuk geureuet lam teuntèe meulinggai, gobnyan jadèe meulinggai. Jantongan. Tanyoe Islam hanjeuet mengganggu. Ha, neukalon. Meunyoe meunan Islam, ureueng nyang menyelamatkan orang lain. Jangankan Islam, sabe-sabe Islam, meukafé teungku. Kafé bèk mengganggu. Itanyoe kon sabe-sabe Islam mengganggu. Maka di Jawa teungku, di Jawa. Aci neukalon bak TV teungku, di Jawa kan. Ureueng baya balak Honda raya-raya nyan, na nyang idrop lé polisi. Lheueh idrop lé polisi, icok lé polisi, meuyue duek bak knalpot teungku. Bak knalpot Honda nyan, hai bitoto punyueng. Ipeudeb Honda meuigah di polisi. Yue deungoe, wah, wah, wah. Siteungoh jeuem dudoe peugah haba ngon polisi, hana itoh deungoe lé, meunyoe mapiak-piak lé. Itanyong lé polisi, "Mangat, mangat." Hana mangat. Ha, nyang keu, na deuh kadeungoe, han deuh kudeungoe. Nyang keu, bèk kapike mangat that ka Honda kah, meulanya gob. Bèk ka, bèk lé jeuet itu keu. Tanyoe i u KB. Ni tai. Kon salah panitia, i, memang u nyan niet i. Kan bèk that-that tantang meunoe, tu tiap aja i teungku kon, i je hana lé nyoe. Ka lé hana peue, hana peue, bèk sibok lé panitia. Bèk uteuk dakwah ka habéh. Ka, meunyoe meunan ho ka cerita. Ci neukalon, pertama seumayang até beugleh. Ya kan? Beugleh ha, até beugleh. Nabi geutanyoe geupeugleh ha, oh lheueh geupeugleh até Nabi geutanyoe. Dudoe geucok lé malaikat, geupeusok pakaian syurga, geuboh minyeuk wangi. Rupanya teungku, meurumpok ngon Allah dua macam. Tanyoe meurumpok ngon Allah dua macam. Até beugleh, tuboh beugleh, pakaian beugleh. Sidroe ureueng meuninggai di Alu Beurawe. Watèe meuninggai pakon han geucok geuculok aju lam tanoh. Han teungku, geucok geuseumanoe lé phon keu nyan mi. Maka geuseumanoe manyèt. Watèe geuseumanoe manyèt teungku geupeugleh. Geucok ija, geubalot-balot ija, lam idong geuculok. Geurugée-rugée lam idong tanyoe, geupeugleh ék idong. Geuculok lam punyueng, geupeugleh punyueng. Iyup takue geuuet, geupeugleh takue. Lam mata geucungké, geupeugleh mata. Ék ukée geupeugleh, nyan watée maté, ci neukalon singoh watée maté teungku. Atawa watée na ureuëng maté neuduek sampéng neu-eu nyoe. Nyan, geupeugleh ukée. Pat nyang na geupeugleh teungku. Meunyoe na kudé, kudé, kudé geupeugleh. Cukôp jra Teungku Imum ku. Trok bak lam punggong tanyoe geulhok lé Teungku Imum. Geubalot jaroe ngon ija teungku geuuet. Ladôm na manyét teungku cit khieng bék. Khieng keudeh, ka padum uroe, peue lom meunyoe model maté lam ie teungku ka 3 minggu meureumpok. Meunyan jan cit ipoh igob teungku, ka 3 minggu barô meureumpok, cukôp khieng bék. Ukoran Teungku Imum geucok kupi geuculok lam idong teungku, kon kupi teungku, bungkôh-bungkôh kupi teuculok han gadôh bék. Teuma ongkoh seumanoe manyét sagai bak hana ié-ié. Mandal watée nyan mumat jaroe Teungku Pidin leubeh kureueng, geukheun Teungku Imum gét, gét. Rupanya leubeh Teungku Imum kureueng ata geutanyoe. Geutôi Teungku Imum nyoe cit kon kureueng, kureueng aja kah dit noe ka jok. Meunyoe bak Dor Seumir tatanyong padum yum, 50 ipeugah, 50 engko. Tarah moto 50 bak Dor Seumir, salah-salah empat-empat Banda Aceh 70 teungku. Nyan neukalon. Meunyoe taba keunoe Dor Seumir, empat na Dor Seumir di simpang lhée Sirigét nyan, nyan cit ka model itanyong lom nyang kiban rhah droeneuh. Trok bak nyang 100 na. Ya, meunan-meunan lah kan. Ci neukalon. Tapi bak seumanoe manyét, mumat jaroe Teungku Imum, neupidin Teungku Imum. Bang geu-eu Teungku Imum, Teungku Imum 15 ribée meuh keuh. Beuleu jok ongkoh seumanoe, kon mangat that seumanoe manyét, hana patéh neutren seumanoe keudroe neuh. Geulhok lam punggong tanyoe geuseumanoe, rupanya tuboh tanyoe beugleh. Óh lheueh beugleh geuboh iboh krot macam lé, lheueh geupeu-ie tujoh tanyoe geuboh iboh krot, geuboh bée-bée wan geutanyoe. Barô geucok ija gaphan putéh teungku geubalot ngon gét. Nyan neukalon, rupanya tuboh beugleh, pakaian beugleh, pakon reuncana keuneuk meurumpok ngon Allah. Nyan, watée maté reuncana keu meurumpok ngon Allah. Padahai tanyoe tieb saát meurumpok ngon Allah. Itulah seumbahyang. Pakon bak seumbahyang han lagée nyan teungku? Meunyoe até gleh, nyang peurtama tuboh teuh beugleh, meusuci lé phon. Alheuh nyan pakaian beugleh. Maka Nabi tanyoe geupeusok pakaian gleh. Itanyoe uroe nyoe roh meusapat teungku, tuboh kuto, pakaian-pakaian kuto seumbahyang. Tanyoe seumbahyang teungku meurumpok ngon Allah leubeh ka hayeue that meurumpok ngon manusia ngon meurumpok ngon Allah teuh. Ci neukalon beuh, teuh meurumpok ngon manusia, nyoe lakée meu'ah cuntoh. Sidroe aneuk miet muda nyang na di Alu Beurawe teungku, aneuk muda nyan gasien teungku, gasien aneuk muda nyan. Tapi watée iék linto teungku, han iék ngon bajée brok ateueh peulamin, ya. Adak meudeh kareuna jih gasien mi peuleumah, alah peue tapeuleumah droe kaya kheun taék ju ngon bajée brok ju taduek ju ngon luweue beukah-beukah ateueh peulamin na meusiat taduek ju kali peusijuek goe tatreun. Tapi kon teungku, watée ék linto ci neukalon aneuk miet muda nyan. Si luweue teungku, masya Allah. Teuta-eu nyoe seutrika luweue jeuet sek boh timon ukuran. Sipatu meukilat, jeuem-jeuem kuneng, hana tadroe lakée tagoe. Jeuem peunoh, incin peunoh jaroe, nyang meunoe meutijik jaroe ngon incin, geumpépe jaroe. Kan? Macam lah inoe, inoe solar na, Pertalite na, Pertamax na, kan? Sulaiman kurong, Ismail kurong, leuka hana keudepu-depu inoe. Giok na, nyang keu giok pih na, kan? Ka peunoh incin siap. Alheuh nyan watée ék peulamin ku bajée-bajée putéh dalam, keunong bajée jah luwa. Siap keunong dasi. Ha, watée keunong dasi. Watée keunong dasi, tapike keu insinyur sigam nyan. Antang na moto Fortuner atau Pajero Sport di rumoh, ban tajak cit moto meu tulak goe sampoe rumoh jih. Jih supir rupanya, supir moto meu tulak. Nyoe kan tahina ku, tapi lôn keumeung peugah ci neukalon. Pakon lagak that sigam nyan uroe nyan. Uroe ék linto nyang keunong bajée jah dumpeue bée wangi sigam nyan, ôk bali ikoh. Ikoh ôk-ôk lom, kareuna pakon? Peureulée neuk peuleumah garang bak aneuk dara barô nyoe, bak sinong nyoe kan. Kan peureulée peuleumah garang bak dara barô kan. Kan nyoe sagai tujuan ku. Nyan neukalon. Tapeuleumah lagak droe, tapeuleumah ganteng droe bak dara barô nyoe. I dara barô nyan cit dara barô bangai. Doa meunoe junub, Allahumma laka sumtu ikheun. Maka lam WC payah tasak dara barô nyan, mahi sagai lagak bacut. Meunyoe keu bangai cit utok bangai dara barô nyan. Ka? Nyan neukalon. I dara barô pih uroe ék linto, uroe ék peulamin ci neu-eu dara barô, masya Allah. Keunong bajée putéh nyang model meureuh-reuh, keunan kok panyang kan. Ah, teuloyor, teuloyor. Untông na ureuëng peuingat. Bajée teuloyor. Di bajée teuloyor meutuwah nyoe ukuran lheueh tamong lam kama payah tatok-tok pintoe dara barô. Buka pintoe dah, buka pintoe, pakon bajée tinggai luwa. Cok bajée-bajée peutamong. Nyan duek panyang bajée. I dara barô uroe ék peulamin nyan, oh, ginyoe lagak peulamin, ku sukôb lagak peulamin. I dara barô, masya Allah. Iboh beudak lé awak peungui cukôp tuba iboh, cukôp putéh i dara barô ku. Bibi cukôp mirah, teuh ta-eu muka kok purai putéh, tapi keu putéh sinong nyan. Rupanya sinong nyan multidimensi. Putéh muka, itam gaki. Ban taeu muka ko putéh, ban taeu gaki, la ilaha illallah, peue baliak boh ado lah neuheun. Pakon hai rah gaki, rupanya kon si itam droe, muka ko putéh iboh, iboh beudak nggu. Ka iboh putéh, cukôp putéh. Pakon sinong nyan lagak that jih peungui. Rupanya ipeuleumah lagak, peuleumah lagak bak linto dan peuleumah lagak bak manusia. Padahai linto cit agen tebu-tebu. Wa malam ngon linto, Yahya tuan nyang kot lé Kapolsek. Mai. Ha, lé. Tapi tapeuleumah lagak droe teuh bak manusia. Ureueng nyan tadong ateueh peulamin inan siuroe deungku poto keunoe, poto keudeh. Kok hek nyan. Dong, siap poto keunoe icok, meunoe di awak poto macam model. Theun tanyoe watèe nyan uroe ék linto nyan. Nyan bak peuleumah ngon manusia. Tapi nyang aneh watèe meurumpok ngon Allah kon meunan. Meurumpok manusia kok kan. Ngon Allah Taala peujeuet-peujeuet tanyoe, ci neukalon beuh. Nyoe ka panyang dakwah lé. Apoh ta tapi ulôn. Kang, ci deungoe mi. Idroeneuh HP, HP padum boh i rumoh. Meusi neuk peugah saboh bak lôn hana kudeungoe. Hana peue neuk peungeuet ku. Meunyoe kujak u rumoh kuteumeung meulimong boh, kucok bak igoe lôn kupéh jeuet. Ha. HP ureueng inong uroe nyoe bèk tika duek HP. Di lakoe HP. HP uroe nyoe teungku paleng ubeuet 3 juta, 4 juta yum HP. Takheun nyang paleng murah 1,5 juta jeuet, 1,5 juta yum HP. Meusi neupakèk nyang 2 juta, 3 juta, droeneuh 3 juta, lakoe 3 juta. Neubloe keu aneuk, aneuk miet uroe nyoe teungku ngon HP lé-lé. Tajok laén han item di aneuk miet limpap nyan. Aneuk miet teungoh iklik, oh, oh, dumpeue jeuet tajok, ban tajok HP, khap, seungap, tajok HP, ai, klik lom. Nyang dua uroe teuk aneuk miet han item lahé, tabloe HP mahé, tapeuduek bak pruet mai, meubluih tusok luwa. Nya kan? Ci neueu HP. Meunyoe meunan, meunyoe 3-3 juta mantong, lhèe boh HP 9 juta i rumoh. Laptop saboh, laptop yum 7 juta, 8 juta. TV LED 3,5 juta neubloe. Alèh nyan padum AC, padum kipah angén. Ci neueu hareuga lam rumoh tanyoe. Nyan keu ratusan juta, adak keu ratusan puluhan juta na hareuga lam rumoh tanyoe kan. Neukalon. Quran padum saboh yum. 100 ribèe, hanjeuet takheun hana trok 100 ribèe, sang 50 ribèe. Pakon han neubloe Quran 10 boh i rumoh. Meunyoe 10 boh, 10 boh tabloe Quran, 500 ribèe, baru 500 ribèe. Deungon hana trok meusijuta cit. Bloe ju Quran 10 boh peuduek lam rumoh. Tapi han tajak bloe, keupeue Quran lé that, keupeue? Ha, nibak keupeue deungon. Singoh hareuta geutanyoe geutanyong lé Allah, ho kaba hareuta. Meunyoe tabloe Quran, tajaweueb, ka lheueh kubloe Quran, ya Allah. Ka glah tanyoe ngon Allah. Sebab tanyoe meunoe teungku. Nyan keuh lé. Tabloe ju Quran, lam rumoh tapeuduek, tapeugöt bila peureulèe tasuson lam kama beumeususon, neubloe Quran, neubloe tupi tanyoe agam, bloe tupi lahat bak labang. Hana neusok dai keudeh lam rumoh beuleu tupi. Ah, droeneuh ureueng inong geuh haba nyan, neubloe boh musabah neulahat bak labang, beuleu neulahat boh musabah. Nyan meunan. Singoh di uroe akhirat meunoe teungku. Tanyoe Yasin sering tabaca, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Ya kan? Ah, ci neueu. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Akan troh saboh uroe geugunci babah lé Allah. "Wa tukallimuna aidihim." Ipeugah haba jaroe. Nyoe jaroe ipeugah haba di akhirat. "Wa tashhadu arjuluhum," saksi gaki. Jadi rupanya nyang na tuboh tanyoe teungku geutanyong lé Allah di akhirat. Meusti jaroe tanyoe. Geutanyong lé Allah bak jaroe, "Hai jaroe, seulama kah umu keu, seulama kah," meusti na umu tanyoe padum umu tanyoe. Umu 70 thon. "Seulama 70 thon kah jaroe kupeuduek bak si Daud jameun?" Ah, bak i Daud. "Peubuet kah jaroe?" Ijaweueb lé jaroe nyoe. Nyoe jaroe nyoe iseuôt. "Nyoe jaroe nyoe, ya Allah, tukang mat Quran." Ma meunyoe na Quran di rumoh tanyoe kan tamat lé inoe, tapinah lé sigoe-goe, ka tapinah neupaéh, tacok lé Quran, tapinah lé ureueng laén. Rupanya gara tamat mat Quran, iseuôt jaroe nyoe keu jaroe nyoe tukang mat, ka glah jaroe. Ka glah. Sebab bak jaroe hana geutanyong lé Allah, na ka baca Quran, pandai baca jaroe, tugaih jaroe mat. Tapinah-pinah Quran mantong lam rumoh, ci neukalon na keujadian nyang aneh-aneh, rumoh tutong Quran hana tutong, ka nyan. Kareuna nyang tinggai Quran hana tutong, kan? Boleh jadi geupeugah lé Allah han tutong rumoh tanyoe kareuna na Quran 10 boh di rumoh. Ya, meunan. Ikheun lé jaroe nyoe, jaroe nyoe tukang mat Quran. Teukeudi hana lé keubaikan bak nyoe, teukeudi geutiek lam neuraka, bom geutiek neuraka. Tanyoe lagèe ureueng-ureueng lam ie teungku. Tanyoe sagai lam neuraka, jaroe luwa siblah teungku. Jaroe geutanyoe ka seulamat, jaroe han ipajoh lé apui nura. Nah, enteuk geutanyong bak laén lom lé Allah. Geutanyong bak mata. "Hai mata, seulama 70 thon kupeuduek bak i Daud, peue ata ka eu?" Ijaweueb lé mata, "Ku eu Quran, ya Allah." I eu sabab ka tamong lam kama, keu Quran tu, ta eu meunan ka beureh. Sira tamong ta eu lé tu Quran, oh, mata neu, Quran watèe ka rot ta eu. Nyan ka meu, ka seulamat mata. Nyan kalon. Hana geutanyong baca bak mata, geutanyong eu. Ya, meunan. Ka glah nyoe. Geutanyong harta nyang kubi lam donya ho kaba, kubloe Quran, ka glah. Ha, ka lhèe macam glah. Nyan tu barô geutanyong bak laén. Nya, keujeuet lam rumoh tanyoe beuna, bila peureulèe kitab-kitab bloe ju, suson lam rumoh kitab. Hana kujak beuet, hana jak beuet tah neuh. Saboh watèe na pat tapeugah bak aneuk, watèe batak-batak aneuk tadong tadumpang keuieng, peulom aneuk miet lawét nyoe, tapéh-péh dada keu aneuk. Kajak beuet, ha. Peue jeumeuet kajak beuet? Beuet, oh, that kah kajak beuet, ka ayah keuh. Ya, hai ayah kah jameun. Batat-batat ayah keuh jameun agen-agen pisang keu jameun aneuk. Eh, kitab, dah tunyok dah kitab. Maka na itanyong lé aneuk, jeuet na ayah. Keu masalah jeuet keu urusan jih. Meusti tanyong, "Droeneuh jeuet ayah, kutumbok keu uma keuh." Bèk ka tanyong nyan. Tapi nyang kitab keu mandum nyan. Ha, keu apa beujeumun? Beulagèe ayah ni. Beulagèe, beulagèe ayah, padahai ayah meugeu tan. Maka karena na kitab. Ya kan? Bila peureulèe tablok tuléh nan biôh. Ha, kitab, nan kitab meusti nan tho. Abdul Wahid. Tuléh nyoe bak kitab, bak lapék kitab. Abdul Wahid, betul kan? Ha, Abdul Samputai no, Ismail tuléh. Ibeuet aneuk tanyoe teungoh. Watèe ka ibeuet engku sampai malém ibeuet. Watèe ieu lam kitab mulai matan Takrib sampai Mahli, ieu meusikrek hana meutuléh di dalam. Teuingat aneuk tanyoe, hayeue ayah kèe jameun. Hana payah tuléh jih, geusang lé Abdul Samad ayah kèe ju sang. Padahai tanyoe meuta-eu tan, tapi kana kitab. Ya, na pat aku tanyoe. Ya, beuna. Ya, ni kali. Jadi tanyoe tapeubiasa. Lakèe meu'ah, Bu. Nyang tuha-tuha, ureueng-ureueng nyang ka tuha, abu ureueng-ureueng syik lôn tuan nyang ka tuha-tuha, neubloe boh musabah, boh musabah neubloe, neumat bak jaroe, neumat. Meusi hana jeuet mat lam panyang, neubloe lam paneuk. Neumat lam paneuk, lam paneuk nyang reugam-reugam. Malèe ku hai teungku han malèe, meunyoe kana boh musabah bak jaroe, ka roh tameuratéb. Mantong boh musabah. Culok-culok jaroe lam kantong na, mantong mat lé boh musabah. Sira duek-duek hana peue peugét, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Na meulhèe ka teukeudi maté ka tamong syeuruga. Gara-gara la ilaha illallah. Oh, hana maté, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kan teuma meuratéb siuroe meulhèe ka. Mana hana aju. Oh, malèe teungku, keu meunoe meunyoe ubeut neubloe ban la ilaha illallah, ieu lé ngon culok ju lam kantong. Malèe teuh kadang. Ata na trok bak keunan malèe teuh. Oh, ha, ku teungku brat malèe. Meusi malèe deungon boh musabah, neubloe boh anggor. Boh anggor neuboh beuneung. Ha, meunan, mak jaroe deh. Pike pajoh boh anggor lah, la ilaha illallah pluek lé, ya, siap semua. Habéh 33 neuk, la ilaha illallah 33 ka, ka jeuet nyan lah udép. Ha, meunan, tapeubiasa droe lagèe. Ha, buka aneh udép tanyoe, ci neukalon mieu. Hai. Ci tanyong bak aneuk miet muda nyang ék Honda, nunggu nyang Honda rayeuk-rayeuk, Honda gak-gak bacut, 415 Renault. Nyang likot, nyoe gak Honda. Honda likot lôn, bang. Nyan lagak Honda, Honda raya nyan. Nyan meunyoe taék Honda raya nyan, nunggu, meusti taék Honda raya nyan. Meusti tapakèk tupi-tupi ngom, cocok. Cocok. Ha, meusti tajak sôk helm bangunan nyang keunan helm model jameun. Han cocok. Ha, meunyoe nyan Honda teungku, pasti helm nyang model 300 ribèe tapakèk, ya. Ha, helm 300 ribèe, ék tabloe, pakon? Ya teukeupulisi. Ya teukeudrop lé pulisi. Seuôt aneuk miet muda nyang jak lui beurawé, "Ikèh hana ya keu pulisi-pulisi, nunggu hana kusôk helm." Punggong keuh. Hinoe jak lui beurawé hana ya keuh, meunyoe na sweeping ci jak, kèh seutek likot keuneuk na ya keuh. Nah kan? Keu pulisi ya teuh 300 ribèe ék tabloe helm. Pakon tupi 30 ribèe han ék tabloe? Pakon ci neu bunoe Jumat jak u meuseujid, na mandum ureueng sôk tupi? Ci neu ureueng inong malam nyoe, sabe-sabe inong. Ho ureueng inong, keudeh neu, keudroe neu sabe-sabe inong. Ureueng inong blah nan, keunoe eu. Mandum ureueng inong malam nyoe, mandum sôk jilbab, mandum lagak sôk jilbab. Nyoe kareuna jak bak dakwah malam nyoe, kan? Ha, jak bak dakwah. Jak ka pokok jih ka jak bak dakwah lé. Tapi ci neu teuh ureueng agam, keunoe teuh ureueng agam eu. Na tupi bak ulèe mandum. Hana lé. Ureueng agam na nyang model geujak bak dakwah lakèe meu'ah bajèe, bajèe oblong, ileubeue li model beukah-beukah meunoe na. Lagèe balhi kab lé asèe nyan. Hana beda jak bak dakwah ngon jak bak kampanye nyoe. Adak meudeh bak dakwah tajak pakon han tapeungang ija-ija keurong. Adak meudeh bak dakwah pakon han tasôk liweue-liweue ija. Tapakèk bajèe beugöt bacut, tupi mandum beuna bak ulèe. Teuh göt meusaneut. Ituri that nyoe jak bak majlis taklim, bak pengajian. Nyan meunyoe lagèe nyan ka siap tanyoe, ileumèe idong sajan tanyoe. Alheuh nyan tanyoe taat that treb-treb. Meunyoe lagèe nyan cara neujak bak dakwah, teunuwoe neutem seumayang. Tapi meunyoe jak bak dakwah jak deungoe lucu, sôk bajèe bulat takue ngon liweue li nyan, beumaté ma kèe han neuseumayang. Hana, jak deungoe keu lucu sagai. Tanyong jak dakwah, soe dakwah malam, Teungku Wahid, bereh, khem, keuneuk khem beugöt timban. Nyan tujuan jak dakwah. Ni alet ma neujak lé. Hana makna. Tanyoe hana siap. Allah Taala meunyoe tanyoe hana siap, Teungku, tanyoe hana siap untuk malem, han geubi malem lé Allah. Tanyoe hana siap untuk kaya, ék geubi kaya lé Allah. Sidroe ureuëng gasien, teuga ék moto mabök muntah, ék mungken geubloe moto watée kaya? Han, keucuali ambulan barô han muntah geuh nyan. Hana mungken geubi moto, cit hana roh tabloe moto. Pakon? Tanyoe gasien, di tanyoe taék moto muntah, keupeue tabloe moto? Pakon han meunyang kaya teuh? Neuduek inoe Yalu Beurawe, Lalu Ngkik, ilikot that, lorong ubé ôk, meumoto han jeuet neupeutamong. Ék jak bi moto itu, geubi moto payah neupeudong bak jalan, hana pat peuduek, sampai kiamat han teumeung bloe moto. Maka nyang lorong ilikot that, halo-halo han lorong nyang hana pat tamong moto, neuteubiet bék lé nan duek. Neuduek Lalu Ngkik, rumoh gob, lampôh ubé ôk, kiban cara neupeugah rumoh beuraya, neupeugah até, han jeuet peugah, blah radeh lampôh gob, blah runoe rumoh gob, blah runoe, cit han geupeukaya tanyoe inan taduek itu han hana siap. Geupeukaya payah tabloe rumoh-rumoh gob. Ya, meunan. Jadi, tanyoe beuawai beusiap. Ya, meunan. Soe peureulée beuna moto. Peugöt rumoh beuraya, peugöt bagasi. Hana moto tan, idudoe na ék bloe moto geupeugah lé Allah. Ya, meunan. Beuawai siap beuna bagasi. Tanyoe malem lagée nyan. Han geubi malem lé Allah. Beusiap latihan lé malem. Beuseuring soe ija krông, pakai tupi, beudôh jak bak beuet lé. Tes, tes lé, tes, tes. Dudoe malem geubi lé Allah. Beusiap rupanya. Ureuëng inong hana siap, hana geusok jilbab, hana geudroe, hana taat, han geukirém lakoe saleh lé Allah, gobnyan hana siap untuk trueng saleh. Nya, meunan udeb tanyoe. Buka hadirin nyang berbahagia. Meunyoe meunan cit neukalon teuk, helm ék tabloe, tupi han ék bloe. Tajak u meuseujid engko nyang keu meunan. Ladôm na ureuëng nyang ka tuha, ku cucoe kôb jai. I rumoh dumpeue na, tapi tajak u meuseujid, masya Allah. Teuta-eu tupi teungku lagée boh seutui ka. Ija krông ka geuten, ija krông ka meugeuten rakyuk, ija krông tetron. Alèh nyan di tupi ka kuneng meunan, di ôk meukeureupeue teungku, di misée geumeureuh-reuh meunan. Teugeuduk bak sagoe teungeut lom, cukôp yo teuh. Ikheun lé aneuk muda sidroe teuk bak ngon, i ka peugah geuh nyang ka kamat, i ka teungeut geumeugrong-grong, i abah tu. Ikheun lé ngon, i han tajeuet peugah, kadang aulia. Aulia, i kira. Nyak aulia model nyan taplè bensin niku tateuk lam meuseujid. Pane aulia meureujôh-reujôh ya bah. I ureuëng geupike meunoe na, seuréng ureuëng geupike nyoe seuréng dalam peumikiran ureuëng. Seuréng identik tanyoe aulia nyoe ureuëng kuto, ureuëng mija krông. I Jawa ka na saboh teungku nyang model jih ôk panyang lé aneuk kiai pu, iluweue-luweue puntông, mubajée that. Ék honda brok, beudôh ureuëng jak mumat jaroe, jak com jaroe, peugah nyan aulia, ék punggong. Kan meunan aulia, aulia hana jak buka-buka aurat keu goe. Ijih malaikat geujak bak manusia nan tu'oh. Ada kalanya geupeuhi meunan, ada kalanya geupeuhi ureuëng sakét, ada kalanya geupeuhi tuha, ada kalanya malaikat itu menyerupai muda. Na sigoe-goe malaikat teungku lagak geujak. Kon ta-eu ureuëng lagak, takheun macam-macam, rupanya malaikat. Ya, jadi hana identik malaikat nyan beulagée nyan, ureuëng-ureuëng saleh nyan beukuto kon gu. Ya, meunan bék salah. Jadi tanyoe beulagak, meurumpok ngon Allah beulagak. Ya, neukalon. Sidroe ureuëng inong di Alue Beurawe gu. Ureuëng meukawen di sampéng rumoh. Sikhan uroe teungku geuboh beudak. Geuboh beudak, geuboh gincu, geusok bajée cukôp lagak, geusok rok cukôp seumpét, keunong silop tinggi, alèh nyan keunong taih meuranté, ranté kuneng, meuh mandum that. Ubé raya taih neuku, amplop di dalam siôn tok. Taih ubé raya, amplop di dalam, 2000 asoe di dalam. Jak bak undangan gob. Sigohlom keuneuk beurangkat, geucok HP, geuselfie sigoe. Tret, geutu. Geu-upload di Facebook, "Mau ke undangan." Sebentar-sebentar undangan, sebentar-sebentar hampir bosan tinggi undangan. Na ureuëng suka 50 droe. Geujak undangan suka gob. Watée geujak meunoe sab geujak, aneuk ureuëng inong nyang geujak. Watée geujak, meunoe geujak, ami. Ha, cara ureuëng inong jak. Ha, geulipat. Teuta-eu meulipat meunoe jak. Seubab rok geuseumpét, keu nyang puta-puta dah geujak. Teuta-eu nyan lagée hana geurah ék geujak. Itanyong lé gob, "Hon jak?" "Lôn jak bak undangan." "Pat?" "Empat sampéng rumoh." I sampéng rumoh cukôp lagak. Peureulée peurumpok ngon manusia, tapi nyang aneh nyang lôn keumeung peugah, meurumpok ngon Allah hana göt. Watée seumayang ija teuleukom, ék lalak na deuh droe. Bajée trok 700.000, 800, sijuta ék bloe bajée. Tika musala i rumoh teungku, ambal 2 juta i teungoh yue. Tika musala seumayang ku, ata lam peunuwoe jameun. Gamba meuseujid, teuta eu keu lé hi gamba meuseujid cit ka hi gamba depu arang daerah nyan. Ka itam. Entai geusujut ukuran lewat gobnyan keudeh ukeue musala tinggai bak dada, ku ka keuot. Payah tarek keudeh sujut lé nyan tapeuleueh, gisa bak musala. Nyan lé watée seumayang. Lagée lôn peugah bunoe, HP ék bloe nyang han ék bloe Quran. Laén mandum ék bloe nyang han ék bloe nyan meurumpok ngon Allah. I kamoe agam meurumpok ngon Allah. Na ureuëng ka tuha teuh seumayang pakèk jakrong, pakèk bajée dalam. Bajée dalam jameun mantong gamba itiek ansa meulangu. Tiep-tiep gamba itiek ansa inoe. Teubayang aju bak TVRI peunutup, ha, ka habéh siaran. Ya kan? Nyan ngon nyan seumayang, ngon bajée dalam. Seumayang. Nyang gura toko bangunan teuta eu dumpeue na dalam toko gobnyan, beusoe na, seumen na, dumpeue alat bangunan. Ngon bajée bangunan geujak seumayang. Teuta eu teuk bak rueng nyan, Allahu Akbar, ban teukeubit ta eu ju bak rueng, usaha dagang. Subur Jaya, menjual alat-alat bangunan, besi, macam dum semen, bak ujong na gamba grek lam, pakailah grek Arko tinggal sorong. Nyang meukat keulontong, Teungku, nyang meukat-meukat keulontong glossy di meukat nyan, iga nyang bajée na cit bajée, bajée hadiah nyan, taibi nyan, angkeueng bajée nyan geujak seumayang. Meunan bang sa, ilôn peugah bunoe awak Arab nyoe siap lôn, sabe-sabe siap seumayang. Tanyoe keu seumayang lagée nyan, meukat lagée nyan, brrr, beudôh plueng. Ban ta eu bak rueng nyan, cit meutuléh ubé raya, "Minumlah Lasegar agar hilang panas dalam." Meunyoe keunong bajée koran Teungku, abéh Fatihah hana abéh nyan tabaca. Nyoe neupreh dua uroe teuk, nyoe ka trok nyoe, nyoe ka musém kampanye Teungku, nyang ngon bajée caleg jak meuseujid. Ladôm na nyang lagak bacut, nyan sang tim ses, bajée jai. Ngon bajée jai, tapi na gamba partai cit likot. Ladôm cit ngon bajée kawöh oblong. Nyan neng gura abéh, nyang abéh sakét, meupaké lom lam seumayang. Bang geudang awak meusti nyoe contoh, nyoe contoh, lakée meu'ah nyang deungoe beugét, bék salah deungoe, teuka meuramah kée. Contoh. Hai kon mandum lagée nyan kan, contoh kan jeuet adak saboh. Bang geudang, "Allahu Akbar." Awak PNA, bang geukalon blah runoe PA, bang PA, geugeusé na jadén. Geulingkeue, hanjeuet meutepat. Aneh. PA ngon PNA hanjeuet meutepat. Aci neutanyong bak awak PNA. Peue ta lé tujuan awak kah ukeue nyoe? Tujuan ukeue PNA peue ta? Tujuan Teungku nyoe taneuk cok nanggroe, taneuk peugöt nanggroe nyoe, beuteudong nanggroe Islam, beulagée muwoe, beulagée asat, Teungku kiban cara, itu nyoe beuék bendera-bendera rot keu nyan, nyan, nyan tujuan. Tatanyong bak PA, ikah peue tujuan? Saban cit Teungku, meunyoe saban keupeue cit paké ma keuh. Nyan lampah ka tantok ulée bandua. Nyang meusti saboh tujuan. Pakon hai gabong dua keudeh. Keupeue hai peugah saboh-saboh. Hana mangat Teungku tatoh ék teutumpok gob. Ha, alasan. Alasan. Cuma ulah ulée alasan. Ureueng jih lauteun sapat lam meuseujid pakai. Di awak Golkar, Allah, bangga awak P3, oh, nyoe dang. Awak Jokowi belah reudeh. Nyang abéh gura lheueh nang Allahu Akbar ka mandum ban geujeungok Teungku Imum ka PDI Teungku. Gamba keubeue bak rueng. Na nyang keu lakawan hansa seumayang, oh, Teungku Imum keubeue, Teungku Imum keubeue. Teungku Imum keubeue. Jadi bék nyang paké nyan. Nyang keujeuet leubeh gét meunoe jih. Nya, hai nyoe keu mandum na peugah keu saboh-saboh partai tanyoe kan, nyang bék tapaké lam meuseujid gara-gara nyan. Nyang keujeuet tanyoe jak meuseujid beusiap, meurumpok ngon Allah beusiap. Tanyoe dalam udeb nyoe beusiap. Aneh udeb tanyoe, han patéh, aneh. Meusi malam nyoe geujak Abdul Somad keunoe, lakée meu'ah. Meusi Abdul Somad nyoe hana sila Abdul Wahid kan. Meusi jak Abdul Somad malam nyoe, trok Abdul Somad. Aneuk miet muda-muda Teungku bajée-bajée oblong, tupi, tai thok, iluweue-iluweue beukah-beukah meunan, iluweue model lagée lawét nyoe, lagée tutong-tutong ngon gosok nyan na. Ha. Nyan ngon iluweue nyan ka jeuet jak meurumpok ngon Abdul Somad lakée poto sigoe. Ha jeuet. Meunyoe ka jeuet pih ulok-ulok that kai. Hana jeuet pakon. Meusi teukeudi geujak Abu Kuta Krueng malam nyoe. Idroeneuh ureueng inong hana siap, meusi hana paih pakaian, neujeuet meurumpok ngon iluweue lejing, neujeuet meurumpok ngon Abu Kuta Krueng. Ha, ci neukalon. Tanyoe ngon manusia hana jeuet meurumpok meunyoe hana paih, tapi ngon Allah peue jeuet tajeuet, nyan jeuet masalah. Aneuk miet muda lagée haba bunoe Teungku ngon bajée-bajée oblong nyan iluweue-luweue nyan, ijeuet meurumpok ngon Allah, ngon Abdul Somad ijeuet, ngon Abu Kuta Krueng ijeuet. Ha, neukalon. Abu Kuta Krueng lagée tanyoe cit manusia, teuma beda gobnyan na iéleumé geubri lé Allah. Gobnyan ulama, Abdul Somad pih teuma nyan. Teuma tanyoe ngon Allah nyang peugét Abdul Somad, nyang peugét Abu Kuta Krueng, nyang peugét tanyoe. Pakon tajeuet meurumpok meunan. Ureueng inong geujeuet tamong ngon iluweue lejing lam meuseujid. Masya Allah, naudzubillah. Ideh lam meuseujid ideh, ideh sok pakaian lempeue. Lheueh seumayang sut ija-ija krông pasoe lam tah tinggai luweue lejing, duek boh-boh beudak na lam meuseujid. Lheueh boh gincu eu nyoe eu na beureh barô teubiet beudah jak lam meuseujid cedit, cedit, cedit ngon luweue lejing. Amangat aneuk bom ka lam punggong geutasab. Ulok-ulok kai. Ha, ni hai kon hinoe tapeugah kan, tapi nyoe na keunyataan lôn peugah. Nyan ban tanyoe hana siap geutanyoe meureumpok ngon Allah. Tanyoe beulagak, sineuk tanyoe. Ubena ureuëng maté mandum ija kafan putéh nyoe kan. Putéh. Adak meudeh ureuëng Alue Beurawe nyoe na nyang kaya sidroe, teungku kaya that-that geuh nyan. Keupeue beujak putéh geuh nyan? Adak meudeh ija kafan ijo ju pakon. Mak ék jeuet ija kafan ijo teungku, meuitam pih jeuet, mirah pih jeuet. Pakon hana peugah? Ija kafan putéh sunat, tapi pakon putéh? Tanda persatuan. Pakaian putéh pakaian geucinta lé Nabi, pakaian putéh pakaian geusayang lé Allah. Ubena ureuëng jak u haji geupeubuet umrah geujak haji, teuk geuihram ija putéh. Ubena manusia lam donya nyoe teuk ipeubuet haji teungoh ipeubuet umrah ija putéh. Watée maté mandum ija putéh. Meusi na ureuëng Alue Beurawe geupakée ija kafan ijo, maté geuh nyan hana jeulaih, jeuet keu burông, burông ijo, ék ya teuh. Ya neuburông ijo. Ibeudôh burông, burông ijo igrok-grok lam gampông, ku nyan sakét pruet ikhém gob. Ikheun lé ureuëng mubuet laju. Macam ka burông jaman now, ha? Nyan roh ikheun lé burông, hék tagrok meusidroe tan yo, tawoe taéh lam jrat na jih. Tapi meunyoe putéh cit kaya ureuëng. Cit neukalon putéh, tanyoe ya keu poncong gara-gara putéh. Nya. Beudôh ureuëng inong geurah ija teuleukom geuadée bak mon inan na taloe teungku geuadée inan. Beudôh lakoe poh 3 malam barô geuwoe lagée eu bola di keudée. Poh 3 malam geuwoe geupeudong honda ikeue geujak u likot bak mon teungku. Kareuna tanyoe gasien bacut mon di likot. Jak rhah teuk aki, meunan keuneuk rhah aki sampoe rumoh bak lheueh ureuëng meulinggai. Nek mah meulinggai. Ka tuha nek mah nyan. Umu geuh 80 leubeh meulinggai. Teungoh geucrông ie lé lakoe, blom geutiek tima, roh geujeungeuk keunan, ban geujeungeuk keunan, rupanya ipot angén, meugok-gok ija teuleukom, ija teuleukom. Hi, nyan di lakoe teungku tima-tima lam mon, silop-silop mirado tinggai. Ateueh pageue lewat, honda hana gunci, hana gunci, tan geutuho geuplueng. Sampoe hana geuwoe malam nyan. Singoh ka beungoh poh 8 geuwoe lakoe, geutanyong lé peurumoh, "Hana jak beuklam honda, honda hana gunci." Geutôi lakoe, "Hanjak na, keu hanjak." Kan peujeuet mai droeneuh, ho neujak lheueh neuwoe honda, honda neupeuduek hana neugunci bak honda hana neucok. Silap seupôt silap bak mon. Silap lom. Ma peujeuet droeneuh ilée, peue peujeuet mai. Wak mah geuwoe beuklam. Sampéng lom geujak dang inan. Beureutoh pageue kugrop. Iwak mah idéh kan geuseumayang cit teungoh geuincok lé malaikat. Oh, teukeudi na geuseumayang teungoh lalée ngon nikmat, pajan geuwoe ma wak mah, tapi peudalée keu wak mah sampoe rumoh nujoe. Peugah lakoe, sampéng kée na geudong, pap ku, geujeulaih kalon. Keu lalée ka, engkang kan droeneuh, ai cit putéh-putéh bak sagoe mon. Geuseuôt lé peurumoh, ija teuleukom lôn hana kuku, na keuh. Ha, ni. Ya kan? Meunyoe keu putéh cit kaya teuh. Adak malaikat lam kubu. Adak malaikat lam kubu meunyoe putéh meupikeran, kan putéh dah. Nya. Cina eu manyét kafé. Meusi manyét Cina, Cina watée maté teungku kan jah ipakée kan? Bajée jah kan? Keunong bajée jah, geuseumiyueb bajée jah. Cut, tanoh ipeuduek lam kubu lam bajée jah. Nyang geujak malaikat teungku cit meuramah buka na keudéh. Peugét tanyoe nyang cit tai tong seuôt. Ban geuié malaikat pakai bajée jah, geuhambo ju bam, bam ju geulantak malaikat. Hana tanyong-tanyong teupeu lé. Peugét tanyoe mamar buka. Cit tai teupeu. Bak bajée mantong ka geuturi. Tapi meunyoe ija kafan putéh, meupikeran malaikat. Dan geupreh lé ban geuié malaikat sawoe. Lé ija kafan putéh, sebab bak putéh mandum nyoe soe dalam. Ban geu-eu meusi Abdul Wahid dalam kaji geutanyoe mara buka ban geu-eu Abdul Somad. Abdul Somad. Peuet boh mazhab jih. Peue-peue nyang itanyong gob jih. Geutanyong malaikat, galom geutanyong ka geuseuôt ju. Keu malaikat Abdul Somad, ya, ya, aku pikir Abdul Wahid lewat. Ban geubuka lé ija kafan, Abu Kuta Krueng di dalam. Lé ija kafan, Abu Paloh Gadeng di dalam. Lé ija kafan, Abu Mudi sama lengan. Meupikeran malaikat. Nyang keujeuet maka hati-hati malaikat karena putéh. Meunyoe meunan na keistimewaan. Nyang keujeuet adat tajak seumayang, tasôk bajée putéh, usahakan teuh uroe Jumat sôk bajée putéh mandum ngak meuhi. Leubeh-leubeh uroe Jumat adalah haji ureuëng fakir. Tanyoe gasien-gasien Teungku haji tanyoe nyang keu uroe Jumat beudôh jak sôk pakaian putéh. Nya meunan. Jadi bék lé ngon bajée-bajée nyang hana meu'oh meureumpok ngon Allah. Tanyoe ureuëng inong lagée nyan cit. I rumoh boh beudak beulagak, boh minyeuk wangi meureumpok ngon Allah. Nya meunan. Insya Allah, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim. Akan troh saboh watée teungoh di akhirat, la yanfa'u malun, hana manfaat harta dan aneuëk, illa man atallahu biqalbin salim, keucuali ureuëng nyang gét hati. Maka Nabi geutanyoe gleh até, geupeugleh até lé malaikat, geupeusôk pakaian syeuruga, geuboh minyeuk wangi, barô geucok Nabi geupeuék bak Allah Taala, jak cok seumayang limong watée nyang tapeubuet lé geutanyoe siuroe simalam. Mudah-mudahan tanyoe até beugleh, pakaian beugleh, mudah-mudahan singoh di akhirat meureumpok deungon Allah. Hadirin yang berbahagia, boh-boh beudak na lam masjid. Le boh gincu eu nyoe, eu na beres barô teubiet beudôh jak lam masjid cedit, cedit, cedit ngon luwa laju. Amangat aneuëk bom ka lam punggong geuta. Ulok-ulok kai. Ha, ni hai kon hinoe tapeugah kan, tapi nyoe na keunyataan lôn peugah. Nyan ban tanyoe hana siap geutanyoe meureumpok ngon Allah. Tanyoe beulagak, sineuk tanyoe. Ubena ureuëng maté mandum ija gaphan putéh nyoe kan. Putéh. Adak meudeh ureuëng Alue Beurawe nyoe na nyang kaya sidroe, Teungku, kaya that-that geuh nyan. Keupeue beujak putéh geuh nyan? Adak meudeh ija gaphan ijo ju pakon. Mak ék jeuet ija gaphan ijo Teungku, meuitam pih jeuet, mirah pih jeuet. Pakon hana peugét? Ija gaphan putéh sunat. Tapi pakon putéh? Tanda persatuan. Pakaian putéh pakaian geucinta lé Nabi. Pakaian putéh pakaian geusayang lé Allah. Ubena ureuëng jak u haji geupeubuet umrah geujak haji, teuk geuihram ija putéh. Ubena manusia lam donya nyoe teuk ipeubuet haji teungoh ipeubuet umrah ija putéh. Enteuk maté mandum ija putéh. Meusi na ureuëng Alue Beurawe geupakée ija gaphan ijo, maté geuh nyan hana jeulaih, jeuet keu burông, burông ijo, ék ya teuh. Ya neuburông ijo. Ibeudôh burông, burông ijo igrok-grok lam gampông, ku nyan sakét pruet ikhém gob. Ikheun lé ureuëng mubuet laju. Macam ka burông jaman now, ha? Nyan roh ikheun lé burông, hék tagrôp sidroe tan yo tawoe taéh lam jrat na cit. Tapi meunyoe putéh cit kaya ureuëng. Cit kalon putéh, tanyoe ya keu poncong gara-gara putéh. Nya. Beudôh ureuëng inong geurah ija teuleukom gadée bak mon inan na taloe Teungku gadée nan. Beudôh lakoe poh 3 malam barô geuwoe lagée eu bola di keudée. Poh 3 malam geuwoe geupeudong honda ikeue geujak u likot bak mon Teungku, kareuna tanyoe gasien bacut mon di likot. Jak rhah teuk aki, meunan keuneuk rhah aki sampoe rumoh bak lheueh ureuëng meulinggai. Nek mah meulinggai. Ka tuha nek mah nyan. Umu geuh 80 leubeh meulinggai. Teungoh geucrông ie lé lakoe, blom geutiek tima, roh geujeungeuk keunan, ban geujeungeuk keunan, rupanya ipot angén, meugok-gok ija teuleukom, ija teuleukom. Hi, nyan di lakoe Teungku tima-tima lam mon, silop-silop mirado tinggai. Ateueh pageue lewat, honda hana gunci, hana gunci, tan geutuho geuplueng. Sampoe hana geuwoe malam nyan. Singoh ka beungoh poh 8 geuwoe lakoe, geutanyong lé peurumoh, "Hana jak beuklam honda, honda hana gunci." Geutôi lakoe, "Hanjak na, keu hanjak." Kan peujeuet mai droeneuh, ho neujak lheueh neuwoe honda, honda neupeuduek hana neugunci bak honda hana neucok. Silap soe po silap bak mon. Silap lom. Ma peujeuet droeneuh ilée, peue peujeuet mai. Wak mah geuwoe beuklam. Sampéng lom jak dang inan. Beureutoh pageue kugrôp. Iwak mah idéh kan geuseumayang cit teungoh geuincok lé malaikat. Oh, teukeudi na geuseumayang teungoh lalée ngon nikmat, pajan geuwoe ma wak mah, tapi peudalée keu wak mah sampoe rumoh nujoe. Peugah lakoe, sampéng kée na geudong, pap ku, geujeulaih kalon. Keu lalée ka, engkang-kang ni droeneuh. Ai cit putéh-putéh bak sagoe mon. Geuseuôt lé peurumoh, ija teuleukom lôn hana kuku. Na keuh. Ha, ni. Ya kan? Meunyoe keu putéh cit kayée. Adak malaikat lam kubu. Adak malaikat lam kubu meunyoe putéh meupikiran, kan putéh dah. Nya. Cina eu manyét kafé. Meusi manyét Cina, Cina teuh maté teungku kan jah ipakée kan? Bajée jah kan? Keunong bajée jah, geuseumiyueb bajée jah. Cuak tanoh ipeuduek lam kubu lam bajée jah. Nyang geujak malaikat teungku cit meuram-maram buka na geutanyoe. Peugét tanyoe nyang cit tai tong seuôt. Ban geu-i malaikat pakai bajée jah, geuhambo ju bam, bam ju geulantak malaikat. Hana tanyong-tanyong teupeu lé. Peugét tanyoe mamar buka. Cit tai teupeu. Mbak bajée mantong ka geuturi. Tapi meunyoe ija gaphan putéh, meupikiran malaikat. Dan geupreh lé ban geu-eu malaikat soe nyoe. Lé jaga phan putéh, sabab bak putéh mandum nyoe soe dalam. Ban geu-eu meusti Abdul Wahid dalam, ka jeuet geutanyong man rabbuka, ban geu-eu Abdul Somad. Abdul Somad. Peuet boh mazhab jeuet. Peue-peue nyang itanyong gob jeuet. Geutanyong malaikat, galom geutanyong ka geuseuôt ju. Keu malaikat Abdul Somad, ya, ya, oh, kupikir Abdul Wahid lewat. Ban geubuka lé ija kafan, Abu Kuta Krueng di dalam. Lé ija kafan, Abu Paloh Gadeng di dalam. Lé ija kafan, Abu Mudi Samalanga. Meupikiran malaikat. Nyang keujeuet maka hati-hati malaikat karena putéh. Meunyoe meunan na keistimewaan. Nyang keujeuet adat tajak seumayang, tasôk bajée putéh. Usahakan tiep uroe Jumat sôk bajée putéh mandum ngak meuhi. Leubeh-leubeh uroe Jumat adalah haji ureuëng fakir. Tanyoe gasien-gasien Teungku haji tanyoe nyang keu uroe Jumat beudôh jak sôk pakaian putéh. Nya meunan. Jadi bék lé ngon bajée-bajée nyang hana meu'oh meureumpok ngon Allah. Tanyoe ureuëng inong lagée nyan cit. I rumoh boh beudak beulagak, boh minyeuk wangi meureumpok ngon Allah. Nya meunan. Insya Allah, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim. Akan troh saboh watée teungoh di akhirat, la yanfa'u malun, hana manfaat harta dan aneuk, illa man atallahu biqalbin salim, keucuali ureuëng nyang gét hati. Maka Nabi geutanyoe gleh até, geupeugleh até lé malaikat, geupeusôk pakaian syeuruga, geuboh minyeuk wangi, barô geucok Nabi geupeuék bak Allah Taala, jak cok seumayang limong watée nyang tapeubuet lé geutanyoe siuroe simalam. Mudah-mudahan tanyoe até beugleh, pakaian beugleh, mudah-mudahan singoh di akhirat meureumpok deungon Allah. Hadirin yang berbahagia, tanpa terasa hai mi meutuwah jeuem sideungoe sa lewat 5 menit waktu Indonesia bagian lalu beurawe. Sebagai penutup, tabeuet jaroe. Geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén lam kawan nyang han jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong nak woe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله وأهل بيتنا. سلمنا يا الله من بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. سلمنا يا الله من بلاء الدنيا وعذاب يوم القيامة ببركة شهر رجب وببركة شهر شعبان وببركة شهر رمضان يا رب العالمين. اللهم أنزل الرحمة والشفعة والنعمة والسلامة والبركة والمغفرة خصوصا على أهل هذا الجماعة. ربنا آتنا في الدنيا dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa qina ya Allah adzabannar. Wa qina ya Rahim adzabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn tuan lakée meu'ah. Akhirul kalam. Usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meutuwah takheun keu aneuk. Tanyoe, masya Allah, subhanallah. Na ureuëng nyang sampai bui geukheun keu aneuk. Nyoe na ngku. Bui keu aneuk. Teuka lewat beungéh that, "Alah hai bui, paléh keuh!" Bui takheun. Na aneuk nyang ka paléh nyoe karena takheun keu sabe, watée takheun bui paléh. Ya trét, ya eu teuma. Geutanyong lé mak, "Keupeue ka keunoe?" "Meunyoe lôn aneuk bui, droeneuh ma bui." Mudah talé teuh jih. Ibeudôh mi, teuh bak mamplam, idong teuh bak mamplam, ya ayôn-ayôn mamplam, mamplam biraya ma bui, ma bui. Di ma yub inoe, "Ka treun, ka treun keunoe ngak maté, kupoh ngak maté, kukutek-tek kau. Ka treun." Mani jak treun maté? Engkah na bangai jak treun. Sira idong yub ma bui, ma bui, imai rak yub aneuk bui paléh keu geudeh. Geuwoe lakau. Geukheun lakoe, "Hai peukaru that." "Ah, peukaru that, peukaru that, droeneuh mangat, eh?" "Neueu lé puatai kheun keu lôn." "Mampu ikheun." "Ikheun ma bui keu lôn." "Droeneuh mangat, eh?" "Ma bui keu lé aneuk teuh." Kan kadang pun takheun keu jih, "Ho kukheun keu jih aneuk bui." Soe lakoe buka beutôi, bu peue buet that lôn yah bui. Geudeungoe lé ureuëng sampéng rumoh, tinggai geuh hana ureuëng rumoh nyan bui meudong. Patôt keu bak ubi meusibak seulamat. Beuseuring takheun keu aneuk meutuwah gét. Doa ureuëng chik luar biasa. Man aneuk ngak meutuwah ku, ya, nyoe rahasia lôn meupeugah. Ah, nyoe rahasia, bèk neupeugah-peugah sapat beuh. Pakon geutanyoe han geupeulahé lé Allah lagée lahé Nabi Adam? Nabi Adam hana mak, hana yah, pakon han manusia meunan geupeulahé Tuhan? Hana pakèk mak, hana pakèk yah. Ban tajak-jak keunan lam tiang listrik, pluk lé tusut ureuëng. U lé tajak keudeh lam bak u, pluk lé ka teubiet ureuëng. Oh, ka lahé lom, ha? Tajak lam bak pisang, pruk lé teubiet ureuëng. Hana pakèk mak, hana pakèk yah. Tajak lam bak sukée, pruk teubiet sidroe. Tapi ternyata uroe nyoe tajak lam bak sukée, pruk teubiet sidroe. Rupanya likot nyan pruk sidroe teuk. Dua geuh. Kayaknya Pakon geupeugah meunan Tuhan? Ternyata geutanyoe manusia yang tidak bisa hidup individu. Kita manusia sosial, manusia yang menghajat kepada manusia yang lain. Sidroe ureuëng agam peureulée beuna ureuëng inong. Di ureuëng inong han jeuet geuudeb sidroe meunyoe hana ureuëng agam. Maka peureulée beuna lakoe. Di lakoe nyan pih na yah geuh lom. Yah geuh nyan pih na mak geuh lom. Di mak geuh nyan pih na yah geuh lom. Di yah geuh nyan pih na mak geuh lom. Meusambong-sambong. Geutanyoe beuna peurumoh, teuka na peurumoh han seb ngon peurumoh nyan. Han paih taudeb ngon peurumoh nyan sehingga beuna aneuk. Nyan bèk niat seumiké laén kon keu peurumoh saboh teuk. Hai jih meuhajat cit. Teuka na peurumoh beuna aneuk. Teuka na aneuk saboh tapeugah lom. Geutak hawa ku, geutak lé inong saboh teuk. Nyoe agam ku. Ataupun agam nyang peurtama hawa teuka inong, atau inong nyang peurtama hawa keu agam. Sampai kon meukamoe agam di ureueng inong pih lagèe nyan, padahai sakét melahirkan keu luar biasa nyan. Tanyoe sakét Teungku ngon geupeuamphon desya Tuhan. Sakét jalan geupeuamphon desya. Meunyoe hana sakét Teungku hana teuingat keu Tuhan. Hana patéh. Contoh nyang paleng toe. Ureuëng geuék moto mewah, na tom neuék moto mewah. Neulakée ék moto-moto gob sigoe. Sidroe ureuëng geuék moto Fortuner, Pajero Sport, atau moto-moto laén lah, Harrier, Alphard dan sebagainya. Watée taék lam moto Teungku sab tabuka pintu, hi, bée asi, bée wangi, bée parfum, pluk taék lam moto, khum tatôb pintu. Ui, beurangkat moto bak jalan sehari Teungku. Ya kan? Ipudeb musik di dalam. Meunyoe musik sendu, na nyang host remix BO. Nyan ulée ureuëng lam moto mandum meuapi-api. Meuapi-api nyan keu meuratéb Teungku bék salah. Boh meusabah lhée boh bak kaca pion meusidroe tan somat. Pajan barô teuingat keu Allah, teurik lam lhok. Geureubong meusigoe mandum, "La ilaha illallah." Na nyang kheun likot bék tajam that. Nyang bunoe 120 hana peugah bék tajam. Tanyoe lagée nyan udeb. Meunyoe geubi rumoh teuh lé Allah bibinan raya, dua tingkat, lhée tingkat rumoh, jareueng taingat keu Allah. Pajan taingat keu Allah nyang keu watée ka reuet lam lhok, teuka geugoyang lé Allah, geugoyang, baru la ilaha illallah, la ilaha illallah, baru teuingat keu Allah. Geupeugét lagée seumacam tsunami, mandum la ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunyoe ka lagée nyan, neuku kon murit Islam, Cina nyang meuratéb. Tée tsunami, Cina sira iplueng neuku la ilaha illallah. Kenapa Aceh sering gempa? Ci neujaweueb sigoe, pakon Aceh sering gempa? Karena Aceh dulu beda dengan Aceh sekarang. Dan masyarakat Aceh dulu sangat jauh beda dengan Aceh sekarang. Masyarakat Aceh sekarang. Masyarakat Aceh jameun Teungku teungoh malam, leuhô, mugreb, sering goyang kepala. Goyang kepala, goyang atas. Geumeuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Karena orang Aceh dulu goyang atas, maka yang bergoyang itu atas. Apa yang bergoyang? Aras. Aras di langit bergoyang. Kenapa orang Aceh goyang atas? Orang Aceh sekarang atas nggak goyang, tapi goyang bawah. Le goyang pinggul ureuëng Aceh nyoe goyang dulu. Maka Allah karena dia goyang bawah, Allah goyang dari bawah. Maka hadirin yang berbahagia, sakét jalan untuk geupeuamphon desya lé Allah. Ngon wab sakét teuingat keu ureuëng syik teuh. Ureuëng bak sakét, "Allah, ya Allah, Allah, Allah. Aduh mak eh, aduh mak eh," ka teuingat keu mak. Watée sakét teuingat keu mak, watée seunang na teuingat keu mak. Na ureuëng nyang meuteumeung péng 100 juta geukheun meunoe, "Aduh mak eh, péng 100 juta, mak eh, 100 juta." Na? Hana. Pajan barô kheun mak eh meunyoe gadôh? "Mak eh, gadôh péng 100 juta." Maka geutanyoe uroe nyoe nyang tameuubat nyan Teungku, sakét-sakét nyang bisa mengampunkan desya. Sakét jikeuamphon desya tameuubat. Sakét tuboh teuh. Ka ureuëng Islam Teungku sigoe sakét sigoe amphon desya Tuhan. Pakon teuingat keu Allah. Nyang demam Teungku, nyang nyan nilai zikir bak Allah. Geutanyoe ureuëng Islam, tapi dengan catatan sabar. Maka nabi-nabi geupeusakét lé Tuhan. Nabi Ayub duek na treb sakét. Trok bak nabi geutanyoe nyang teurakhir, Nabi Muhammad, keuneuk abéh umu sakét. Abu-abu dum neukalon ureuëng-ureuëng malém geupeusakét lé Tuhan. Sakét jalan geupeuamphon desya. Maka na sakét nyang paleng sakét. Geupeuduek teuk bak ureuëng inong. Pakon geupeuduek bak ureuëng inong? Karena ureuëng inong cukup le berdosa. Desya ureuëng inong meuupat bak ureuëng inong. Buka aurat ureuëng inong. Maka ci neueu adak ikheun lagu-lagu brok, teungku, adak ikheun bahasa brok kan keu ureuëng inong. Ureuëng inong na bahasa nyang cukup brok lam donya, lonte. Ureuëng inong lonte bak ikheun nyan sakét that-that, teungku. Tapi na pernah ikheun ureuëng agam lonte? Hana. Maka desya meusapat bak ureuëng inong. Buka aurat ureuëng inong. Ureuëng inong trok bak asu geujeuet keu aurat. Teungoh geuseumayang raya asu, trok geudeungoe ureuëng agam laén trok, payah peubeuet su. Ya. Bék lé nan deungoe. Galom tinggai seumayang geutanyoe, galom tinggai puasa, desya ngon lakoe, desya ngon ureuëng chik. Nyoe teumeung inoe tapeugah mandum teuk. Maka karena ureuëng inong le that desya, geupeuduek teuk sakét lé Allah nyang leubeh sakét na bak ureuëng inong, hana bak ureuëng agam. Sakit apa itu? Sakit melahirkan. Ureuëng agam na tom nyang melahirkan? Neujak u rumoh sakét tanyong, teuka padum droe ureuëng agam nyang na melahirkan. Hana. Nyang keujeuet na pernah kejadian sigoe meunoe. Ureuëng salah bahasa. Daerah lôn di daerah Langsa, daerah Kuala Simpang. Ureuëng Aceh geumeukawen keudeh ngon ureuëng Kuala Simpang. Peurumoh geuh ureuëng Aceh, lakoe geuh ureuëng Kuala Simpang. Panyang bak siuroe trok jamé u rumoh, inong-inong Pak Geuchik, lakée meuáh keu Pak Geuchik nyoe. Inong Pak Geuchik, bahasa Indonesia na that gét jeuet geuh. Jak teujamé u rumoh Pak Geuchik teungoh geumanoe. Watée trok jamé kheun, "Assalamualaikum." Geuseuôt lé inong Pak Geuchik, "Alaikumsalam." Buka pintu. Bang buka pintu, "Silakan, ya." "Ya, Bu. Ada Bapak di rumah, Bu?" "Oh, ada. Silakan duduk, mau minum apa?" "Ah, jangan sibuk-sibuk, Bu, apa aja boleh." "Ada apa ya? Perlu sama Bapak, Bu. Mau ini ada masalah sikit." "Oh ya, ya, tunggu dulu ya." Geubeudôh geujak bak mon. Jak peugah bak lakoe geuh. "Hai ho neuh. Ina jamé awak Indonesia Raya." Kheun lé Pak Geuchik, tapeugah ilée teungoh kumeusalin siat. Geubeudôh jamé, ibu Geuchik jak peugah bak jamé, "Tunggu ya, Nak, suami saya sedang bersalin." Ibeudôh jamé lakée idin jak woe ku. "Tunggu, Nak, nggak lama bersalinnya." Teuingat jamé, seumu jeuet ku nyang keunyoe barô kudeungoe ureuëng agam melahirkan. Mang bersalin ka melahirkan. Nyang keujeuet hana melahirkan bak ureuëng agam. Geupeuduek teuk sakét nyan bak ureuëng inong. Sakét melahirkan luar biasa. Tapi geupeugét lom lé Allah, karena ureuëng inong nyoe geupeuduek sakét teuga that-that sakét, sakét that nyan. Malah na nyang payah plah pruet, operasi dan sebagainya, na nyang lhée uroe hana lahé-lahé na. Pula-pula pingkui, masya Allah. Maka karena ureuëng inong lagée nyan sakét, geupeugét akai ureuëng inong paneuk. Ureuëng inong paneuk akai, Pak, kon panyang. Kon hana akai, bék salah. Meunyoe hana akai, pungo, ureuëng inong paneuk akai. Nyang keujeuet ureuëng inong bék duek keu peumimpin, paneuk akai. Maka geupeugah lam Quran, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Ureuëng agam geuyue pimpin ureuëng inong. Ureuëng inong ku paneuk akai, han carông. Carông ureuëng inong dub bangai kamoe agam. Nyan ku. Walaupun peugah uroe nyoe hebat that ureuëng inong, kon ku. Bangai ureuëng inong. Artinya meunoe paneuk akai, wahai Tuhan. Toh tanda paneuk akai? Meunyoe ureuëng inong panyang akai, han geutem peulahé namieng ku. Melahirkan ku cukup sakét. Pulo watée sakét that-that ku, meunyoe ureuëng inong panyang akai, teungku, geukheun nyoe han kulé, han beurangkat jan, han lé, han lé, han lé. Geupeugah bak gob bék katem melahirkan, cukup sakét, cukup sakét. Pulo watée melahirkan, meulinggai. Na nyang meulinggai, nyan cit geuhôi ureuëng inong laén, keunoe jak, keunoe jak. Ka eu, ha, ka eu, ka eu. Wab melahirkan maté. Na hawa keu maté, mubuet. Tapi karena ureueng inong paneuk akai, teuingat geuh watèe sakét sagai. Watèe sakét teuingat, watèe sakét, aduh, aduh mak eh, aduh, aduh mak eh. Nyan meunyoe na ureueng tanyong, meusti na ureueng jak tanyong, kiban teungoh-ngoh lom. Nyang geutôn han lé, han lé, han lé, beurangkajan han lé, han lé. Plak lheueh lahé tanyong kiban lom, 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 salom. Ha. Hai pat tanda lom, nyang keu lagèe abah bunoe, aneuk miet ka nam ka, ban nam inong. Geupeugah, "Ilôn tuan aneuk miet ban nam inong, neuku geutat na, teuk geutat hawa, kuba agam lom tiga teuk." Eh, hawa geulom tu. Ndak meudeh geukheun nyoe han lé, beurangkajan ko han lé, han lé. Tapi ternyata lheueh nyan ka lom, lom, lom. Maka diri yang berbahagia geupeugah teuk bak melahirkan geubi pahala Tuhan cukôp rayeuk. Nyang keujeuet hadirin yang berbahagia, bukai lé lôn teuneuk peugah bunoe, untuk taingat keu Allah, supaya ngat mengingat Allah, nyoe nyang menyangkut ngon manusia, menyangkut ngon manusia, sidroe ureueng inong beuna aneuk. Rupanya tanyoe beuna peurumoh, peurumoh teuh beuna aneuk. Tena aneuk agam saboh, peureulèe beuna aneuk inong lom. Teuka na aneuk inong, dudoe rayeuk aneuk inong nyan, neueu tanyoe meuhajat keu gob. Peureulèe beuna linto aneuk teuh. Watèe ka na linto aneuk teuh ka lheueh tapeukawen aneuk, ka peureulèe beuna cucoe. Aneuk han sép-sép deh. Meunyoe hana cucoe, cit beungèh teuh keu meulintèe. Roh tajak tapeugah bak gob, "Uta bangai meulintèe kèe." Uta trép ka meukawen, meuaneuk miet hana. Tang-tang ipeugah keudroe aneuk miet. Nyan kalon. Ternyata meuhajat, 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 meuhajat keu manusia, meunyoe meunan teungku tapuwoe teuh bak sot bunoe, maka ibadat geutanyoe menyangkut deungon manusia. Sidroe aneuk. Jih ka lhèe macam sagai menyangkut manusia ngon manusia cit neu. Nyang peurtama, aneuk menyangkut ngon ureueng syik. Nyoe ngat geutueng puasa nyoe. Ngat geutueng puasa ukeue. Aneuk menyangkut ngon ureueng syik. Meunyoe menyangkut ngon ureueng syik nyoe hék teungku. Nyang keudua, manusia menyangkut ngon manusia, tetangga ngon tetangga. Artinya, geutanyoe menyangkut ngon gob laén. Nyang keulhèe, nyoe ibadat nyoe, ureueng inong menyangkut ngon lakoe. Nyoe lhèe boh nyoe mantong tapeugah malam nyoe, meunyoe tateumeung tapeugah bah habéh, nyoe hana ka keu takoe ju. Nyang peurtama, aneuk menyangkut ngon ureueng syik. Nyoe ibadah geutanyoe tapuasa nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe keuh nyang jareueng nyoe. Ada uroe raya geutanyoe aneuk, di aneuk geutanyoe paleng-paleng neu-eu watèe trok jamé beudôh aneuk miet jak teugom ureueng syik. Khom teugom ureueng syik. Watèe teugom mantong pike seunang até-até, teupike jak lakèe meu'ah, padahai ka lheueh teugom musa aneuk puleuh-puleuh jaroe, "Pak, péng, Pak." Bak péng ujong sakét. Geuteu'oh lé ayah, hana péng. "Pak, 300 dong, Pak." "Hana péng." "Nyoe hana péng, Pak." "Hana buleue-buleue nyoe, Pak." "Pak, péng." Lam kawan ramé ku. Di jamé laén ka geu-eu pike gèt that aneuk nyan hana peuleueh-peuleueh dot yah, padahai tinggai lakèe péng. Mana raya tu? Geukheun lé yah, ka jak likot dilèe. Ka jak bak ma keuh. Maksud jih geuyue jak bak ma likot, ibeudôh jih jak lakèe bak ma. "Mak, amanah bapak lakèe, yue cok péng 300." Geupike lé mak nyoe. Jak cok ju 300. Yue ju, ha. Icok honda igah ju. Beurangkat. Baru teunang yah geupike kai beurangkat. Hana geuteupeue kali cok péng bak ma. Abéh woe jamé geubeudôh yah nyan, geubeudôh yah nyan geujak, geujak tanyong bak mak, "Na lakèe péng siagam?" "Na." "Na tajok?" "Na." "Padum?" "Lagèe droeneuh yue jok." "Padum?" "300." "Mandum neujok?" Alah, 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 alah. Alah, keupeue tajok mandum ikèe péng tok 300? Nyoe ka payah piam neujaroe meurukok hana deungon piam. Alah, mé peugah droeneuh yue jok, hana kuyue jok, lôn kuyue jak bak kah. Keupeue jok péng? Ka karu mak yah-yah ngon mai. Beudôh ibeurangkat jih, di yah ka geupéh-péh ulèe, alah, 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 geukheun lé yah ilang ma keu ka peungeut kèe beungoh uroe raya ho keu geulanteue ka ambôi. Ternyata beungoh uroe raya geu-SMS lé yah bak geulanteue. Di geulanteue han iteumeung jak, i-SMS bak tronton. Krum ipok lé tronton bak ampat bak lewat dayah Blang Bladeh. Meusak yup moto. Pakon? Doa ureuëng chik. Doa ureuëng chik luar biasa, Teungku. Di masa Nabi Musa, Nabi Musa jeuet peugah haba ngon Allah langsong. Teuma meunoe han deuh kalon Allah. Keu dali lam sifeuet 20. Dali kalam. Wa kallamallahu Musa taklima. Allah neupeugah haba ngon Nabi Musa. Rupanya bak saboh uroe neukheun lé Nabi Musa bak Allah, "Ya Allah, soe ngon lôn singoh lam syeuruga, ya Allah? Nyang duek i sampéng lôn singoh lam syeuruga soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Musa, ngon gata adalah aneuëk miet muda tukang meukat sie lam pajak sie." Nyang keu cukôp teukeujot Nabi Musa, bak peukara ngon geuh ureuëng meukat sie lam pajak sie. "Mantong udeb, ya Allah?" "Mantong." "Pat, ya Allah?" "Dak basa tanyoe inan lam pajak sie di Bireuen." Teuingat Nabi Musa, "Aneuëk muda meukat sie jeuet keu ngon lôn lam syeuruga. Peue nyang ka hebat that aneuëk muda nyan? Apa amalan aneuëk muda nyan? Adak meu-aulia-aulia, nabi-nabi laén sang nyan wajar, tapi nyoe bak aneuëk muda meukat sie." Geubeudôh Nabi Musa, Teungku, meugeujak teuk. Geubeudôh geujak lam pajak sie. Geuraweue-raweue Nabi Musa, geukalon lé Nabi Musa, teunyata, Teungku, lam pajak sie ureuëng tuha mandum-mandum. Neukalon teuk bak sagoe that ideh na aneuëk miet muda sidroe, Teungku, ka meulabô ngon darah sie. Teuingat Nabi Musa, nyang keu nyan sang. Geubeudôh Nabi Musa meugeuduek geukalon that aneuëk muda nyan, geupeurati lé Nabi Musa, cukôp treb geupeurati. Watée neupeurati lé Nabi Musa, Teungku, watée aneuëk muda nyan, aneuëk muda nyan meukat sie lagée biasa. Teuingat Nabi Musa, tidak ada yang spesial. Hana nyang aneh bak jih. Pok jeuet jih ngon lôn lam syeuruga. Rupanya, Teungku, watée ka abéh meukat sie, na sie saboh cak, icok sie saboh cak, nggui sie, pluek itiek lam raga. Ibeudôh iwoe, geubeudôh Nabi Musa geuseutôt. Geuseutôt, geuseutôt, geuseutôt lé Nabi Musa sampoe trok rumoh. Rumoh jih jiôh, Teungku, dak basa tanyoe keudeh u Blang Reuem. Bak binéh blang keudeh. Beudôh seutôt-seutôt Nabi Musa, geukalon teuk na jambo khôb saboh. Rumoh hana rayeuk, Teungku, nyang ubé tenda nyoe lah. Watée itamong aneuëk muda nyan, Nabi Musa, Teungku, geujak aju geulum teuk. Rumoh jih, rumoh bintéh bleue, Teungku. Meugeulum teuk lé Nabi Musa rot luwa, geulum lé Nabi Musa. Hai. Na neutukon pakon geulum rot luwa? Ci-ci jaweueb sigoe. Soe nyang jeuet jaweueb na hadiah. Tapi pajak ditanggong peumeunang. Hadiah 10 ribée, pajak 2 juta siteungoh. Ci jaweueb sigoe pakon Nabi Musa geulum rot luwa. Nyan keu tanda hana serius deungoe dakwah. Geulum rot luwa kareuna Nabi Musa i luwa. Dak Nabi Musa i dalam, keu rot dalam geulum. Watée geulum lé Nabi Musa rot luwa, Teungku, aneuëk muda nyan teungoh imagun, teungoh irah droe ngon gleh, icok sie, Teungku, jirah ngon gleh, iték-ték sie, cincang-cincang sie, aloh-aloh, itagun, geukalon lé Nabi Musa, tidak ada yang spesial. Rupanya watée ka masak sie, Teungku, icok iboh lam mangkong, ipeuduek inan. Ipeuleupie sie nyan. Teungoh ipot-pot sie, Teungku, ibeudôh aneuëk muda nyan ibuka pintoe kama. Watée ibuka pintoe kama, Teungku, sab geukalon di dalam kama na keuleumbu. Geusilak keuleumbu lé Nabi Musa, lé aneuëk muda nyan, sab ibuka keuleumbu. Teukeujot Nabi Musa, Teungku, watée geulum. Pakon? Geupike dalam moto meu, rupanya kon mak jih. That tuha ka, Teungku. Ka lagée hi moto meu tulak ka. Sidroe ureuëng inong cukôp tuha, Teungku. Ibeudôh imat lé aneuëk muda nyan, ibeuet aneuëk muda ureuëng inong tuha nyan ipeuduek i luwa. Ipeusadeue bak bintéh, iboh bantai. Icok makanan, Teungku, isuleueng keu mak. Geupike lé Nabi Musa, "Oh, nyan rupanya maka jih jeuet keu ngon lôn lam syeuruga." Teunyata kon. Na nyang leubeh hebat Teungku nan teupeue, meunan lheueh pajoh makanan dumpeue ka siap lheueh ituleueng makanan, icok ija isampôh babah mak. Ibi ie keu mak. Rupanya mak jih Teungku nyang luar biasa, watée lheueh geupajoh makanan, geubeuet jaroe ban 12, geumeudoa bak Tuhan, "Allahumma ij'al ibni jalisa Musa fil jannah." Oh Tuhan, jadikan anakku ini temannya Nabi Musa nanti di sorga. Watée geukheun meunan lé mak Teungku, geuaminkan lé malaikat nyang ada ban tujoh lapéh langét. Maka nyoe keuh nyang luar biasa Teungku, kon amalan geutanyoe hebat, doa ureuëng syiek nyang luar biasa. Maka meuasék-asék Nabi Musa, meuanggôk-anggôk Nabi Musa, wajar, wajar, wajar. Ternyata doa mak igét. Nyang keujeuet tanyoe payah meudoa keu aneuëk beugét. Tanyoe ureuëng syiek Teungku keuramat keu aneuëk teuh. Beutateupeue droe teuh keuramat, keu soe? Keu aneuëk teuh. Aneuëk soe? Aneuëk droe teuh, aneuëk gob han. Maka bék kheun keu aneuëk nyang kon-kon. Itanyoe kadang keu aneuëk paléh takheun, geuthat paléh kah. Paih watée takheun nyan, paih watée mustajabah doa paki. Meupaléh teuh aneuëk teuh. Nyang keujeuet keu aneuëk jih beuleu gét takheun nyoe meutuwah, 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 geuthat meutuwah ka, brat that meutuwah ka, sapeue nyang ka tem lé ka, geuthat na teuh. Meutuwah takheun. Leubeh-leubeh watée trok gob tapeugah-peugah bak aneuëk ku, nyang keujeuet ureuëng awai keunan peugah bak gob, "Nyoe aneuëk lôn ku. Nyoe ku alhamdulillah nyoe kali nyoe Teungku nyan di dayah Teungku juara leumboi sa Teungku. Hafai mahli Teungku, nyan mahli Teungku sirai plueng ji hafai Teungku." Pokok jih tapeugah jumlah sirai plueng ji hafai. Hai mahli kon jeuet sirai plueng, mahli, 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 puan je. Meutuwah takheun keu aneuëk. Tanyoe masya Allah, subhanallah. Na ureuëng nyang sampai bui geukheun keu aneuëk. Nyoe na ngku. Bui keu aneuëk. Teuka lewat beungéh that, "Alah hai bui, paléh keuh!" Bui takheun. Na aneuëk nyang ka paléh Teungku karena takheun-kheun sabe, watée takheun bui paléh. Ya trét, ya teuma. Geutanyong lé mak, "Keupeue ka keunoe?" "Meunyoe lôn aneuëk bui, droeneuh ma bui." Mudah talét teuh jih. Ibeudôh mi, teuh bak mamplam, idong teuh bak mamplam, ya ayôn-ayôn mamplam, mamplam biraya mabui, mabui. Di ma iyup inoe, "Katreun, katreun keunoe ngak maté, kupoh ngak maté, kupék-pék kau. Katreun, pane jak treun maté?" Engkah na bangai jak treun. Sira idong ju mabui, mabui, imai rayu aneuëk bui paléh keu geudeh. Geuwoe lakau. Geukheun lakoe, "Hai peukaru that." "Ah, peukaru that, peukaru that, droeneuh mangat, eh?" "Neueu lé peue atai kheun geuloe." "Mampu ikheun." "Ikheun mabui geuloe." "Droeneuh mangat, eh?" "Mabui kheun lé aneuëk teuh." Kadang peue takheun keu jih, "Kok kukheun keu jih aneuëk bui?" Soi lakoe buka beutôi, bu peue geubuet that lôn yah bui. Geudeungoe lé ureuëng sampéng rumoh, tinggai geuh hana ureuëng rumoh nyan bui meudong. Patôt keu bak ubi meusibak seulamat. Beuseuring takheun keu aneuëk meutuwah gét. Doa ureuëng syiek luar biasa. Man aneuëk ngak meutuwah ku, ya, nyoe rahasia lôn meupeugah. Ah, nyoe rahasia, bèk neupeugah-peugah sapat, beuh. Ngak lahé aneuëk nyang saleh. Na galak neuh keu aneuëk saleh. Supaya lahé aneuëk saleh, teungku droe teuh beusaleh. Rupanya untuk taciptakan aneuëk saleh, droe teuh beusaleh, ngku. Meunyoe geutanyoe saleh, teungku, tamita peurumoh nyang salihah, pasti lahé aneuëk salihin. Meunyoe yah jih na seumayang, geumita peurumoh nyang na seumayang, aneuëk hana payah yue seumayang, seumayang keudroe. Aneuëk beutôi? Na tom neueu meunoe cuntoh. Watée mugrib teungku ni azan di meuseujid atawa di meulasah ni. Hayya 'alal falah. Na rumoh geukheun bak peurumoh geuh, "Hai ho teuk?" "Empat kong." "Pat?" "Bak mon. Teungoh kuteungoh seumayang." Bagaih weueh tajamaah, gét neupreh siat. Beudôh lakoe, geuleueng tika, walaupun rumoh brok, rumoh bantuan tsunami. Geuleueng tika bak sagoe rumoh. Peurumoh geudong siblah rakwi. Aneuk miet ubeut saboh deungon plueng-plueng keudroe lam rumoh. Geudong lakoe. Allahu Akbar. Peurumoh rakwi, Allahu Akbar. Aneuk miet ubeut saboh lam rumoh deungon plueng-plueng nukui idong, Allahu Akbar. Ieu lé até yah. Ayah rukuk, Allahu Akbar. Ayah rukuk, aneuk teungku sujud. Lé sujud bak tika ieu até yah. Ieu lé até mak, icrup lé. Keunan rumoh nyan. Nah, sepo rumoh. Rumoh nyang na seumayang. Nyang hana seumayang peue pasai. Nyan, teungku. Soe yue aneuk nyan rukuk dan sujud. Ayah na rukuk sujud, ma na rukuk sujud. Ayah jiseumayang, ma seumayang, aneuk hana payah tayue seumayang, seumayang. Meunyoe yah jipeunyanyi, ma jipeunyanyi, hana payah peugét aneuk keu peunyanyi, cit ka jeuet jimeunyanyi teungku. Aneuk paca ungu na teuingat neuh. Aneuk paca ungu. Na teumpat gampông paca ungu. Lewat Lancok beu. Manyak ka jeuet meulagu, ayah tukang meulagu, ma tukang meulagu. Aneuk Uya Kuya bak TV na neueu. Manyak ka jeuet main sulap, ayahnya pemain sulap. Bahasa jih meunoe teungku ngat mangat muphom, meunyoe ma jih manok, yah jih manok, teutap lahé aneuk manok, han mungken lahé aneuk keubeue. Meunyoe ma jih iték, yah jih iték, pasti lahé aneuk iték. Meunyoe ma leumo, yah leumo, lahé aneuk, meunyoe ma bui, yah bui, ya aneuk bui lah lahé. Tanyoe ma aneuk teungku lagée ureuëng peugét kueh bolu jameun. Na taneueu ureuëng peugét kueh bolu? Geucok acuan bolu kan, nyang kuningan nyan. Dudoe geuteut arang, mita arang jameun mantong ngon arang model pot, galom na oven. Watée geuneuk peugét, nyang geuneuk peugét nyan nyoe keunan acuan ku, acuan bolu. Geucok boh manok, bék lé teupeungai poto, bék ilée hai. Galom siap kai poto. Jameun tadong poto na satu, dua, tiga, ka siap. Nyoe pane cret poto, meunyoe nyan paih teungoh teuha babah. Meudeue teuh bak poto babah teungku teuha. Ipike teungku hana ganteng, padahai ganteng teungku. Man pakaian mantong lagée nyoe meuhi tuha, padahai kon muda mantong. Bukai lé. Nyoe keunong luweue paih bajée paih. Lagée mithun ni ureuëng. Buka. Nyan pih beungéh nyoe. Hai. Droeneuh hanjeuet sagai teungku ganteng. Tika beungéh nyoe. Awak muka ubat ganteng jeuet. Teungoh lôn meupeugah, ureuëng peugét kueh bolu geucok boh manok. Bék lé na poto lom. Bék enteuk ka teungoh-teungoh nyan ka poto lom. Enteuk poto tiga beugét. Geucok boh manok teungku geuphok lam ayan, geupeubeukah boh manok geupasoe lam ayan. Geucok canca, ya. Kan? Kon meunan jameun. Atau dudoe leumah akai geucok puréh nyan. Geuikat puréh ngon karet trok meu 50 neuk puréh nyan. Meusi hana puréh lagée nyang beu-o bak geurawot, dudoe ka jeuet ka beukheun ka meukarat bacut, geucok peunyampoh puréh ju sikrek, hum, geukoh peunyampoh tuha. Geurah beugleh, hum, ngon peunyampoh. Meunyoe jinoe kan ka na mixer. Drrrr, ngon mixer. Watée ka meukuboh boh manok ka masak, nyoe geuplè lam acuan, nyoe. Acuan nyoe teungku beraneka ragam. Na gamba maséng-maséng, peue ata peureulée geutanyoe. Bolu nyang tainginkan geutanyoe beugamba peue? Oh, peureulée beugamba eungkot. Teuntée taplè lam acuan, nyan watée jeuet keu bolu pasti bolu eungkot. Meunyoe geutanyoe peureulée nyang bolu jih gamba cicém, teuntée taplé lam acuan bolu nyang gamba, pasti jeuet keu bolu cicém. Meunyoe peureulée bolu nyan beujeuet boh manok, ya teuntée lam acuan boh manok. Meunyoe peureulée geutanyoe beujeuet keu bui, taeu nyang acuan bui. Nyan teuh jeuet keu bolu, pasti bolu gamba bui. Meunyoe meunan, hadirin yang berbahagia, itulah contoh ureuëng peugét aneuëk. Tanyoe teungku, uroe nyoe taeu aneuëk inong sidroe cukôp keutat, isôk siluweue cukôp keutat, isôk pakaian. Nyang peuraturan macam ipeugét lé peumeurintah. Uroe nyoe sabe-sabe meulalui dakwah-dakwah, sabe-sabe geupeugah lé teungku, tapi jimantong meunan pakaian, berarti bukan salah dia. Soe cit salah? Salah ayahnya. Pakon salah ayahnya? Roh geuplé lam acuan bui. Nyang keu jeulaih aneuëk bui. Bék lé na gasa teuh lôn peugah meunan. Meunyoe dub nan hana gasa, pih hana tatu'oh peugasa lé. Meunyoe meunan, untuk menciptakan aneuëk-aneuëk nyang saleh, droe teuh beusaleh. Droe teuh beusaleh. Tamita peurumoh nyang salihah, pasti akan lahé aneuëk-aneuëk nyang saleh dan salihah. Maka hadirin yang berbahagia, lôn puwoe bak salom meunoe keu ceurita sidroe ureuëng syik. Maka tameudoa keu aneuëk beugét. Talakée bak Allah. Lagée doa ureuëng inong jih bunoe, "Allahumma ja'al ibni Musa jalisa Musa fil jannah. Allahumma ja'al ibni jalisa Musa fil jannah." Oh Tuhan, jadikan anakku temannya Nabi Musa nanti di sorga. Meulakée meunan. Ahlinya lagée doa-doa Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas salihin." Oh Tuhan, neubi keu lôn aneuëk nyang saleh. Nyang talakée bak Allah, aneuëk saleh, bék lakée aneuëk carông. Itanyoe uroe nyoe beucarông talakée aneuëk. Ya Allah, Teungku, aneuëk lôn beucarông, beucarông, beucarông. Beucarông, Teungku, mipeungeut teuh tanyoe sabe. Carông. Maka meunyoe aneuëk saleh Teungku lagée Nabi Ibrahim, geulakée, "Ya Allah, neubi Rabbi habli minas salihin, neubi aneuëk lôn saleh." Lahé Nabi Ismail. Maka watée geuneuk sie meulumpo Nabi Ibrahim, geutanyong bak aneuëk, "Hai aneuëk lôn Ismail, inni ara fil manam anni azbahuka fanzur maza tara." Nyak eu, lam lumpo lôn, lôn kalon gata geupeurintah lé Allah geuyue sie gata. Fanzur maza tara. Kiban peundapat gata, nyak? Geujaweueb kareuna aneuëk nyang saleh, "Ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin." Ayah, peue nyang geupeurintah lé Allah neupeubuet, droeneuh akan neurumpok lôn aneuëk nyang saleh. Oh ma, geugusuk dada Nabi Ibrahim. Alhamdulillah, ya Allah, ka trok doa lôn, ka neubi keu lôn aneuëk nyang saleh. Nyang keujeuet mangat jawaban. Itanyoe aneuëk carông talakée. Nyang keujeuet meusti takeudi leumah lumpo lagée nyan, tadayang bak aneuëk. Ayah, ilôn nyak kon lagée Nabi Ibrahim sang nyak. Nabi Ibrahim lhée malam turot-turot lumpo geuyue sie aneuëk. Ilôn nyak, nyoe kupeugah bak kah. Ka 3 minggu nyak, ata-ata lumpo. Allah geupeurintah lôn geuyue sie kah nyak. Fanzur maza tara, kiban peundapat kah nyak. Nyan iteu'oh lé aneuëk tanyoe kareuna aneuëk carông. Ayah, droeneuh 3 minggu lumpo, lôn 3 buleuen kulumpo ata-ata geuyue sie droeneuh, Pak. Thang paih droeneuh, Pak, droeneuh ka tuha neuh. Aneuëk meuneumeumat aé lé, tapeuhabéh droeneuh lé, Pak. Ya, aneuëk carông kon aneuëk saleh. Maka hadirin yang berbahagia, itu yang pertama, seorang anak menyangkut ngon ureuëng tuha. Cukup le Teungku cerita-cerita, legenda-legenda jameun awai yang menceritakan tentang durhaka aneuëk kepada ureuëng syik. Pada di Padang na cerita Malin Kundang, ya. Di Aceh na Amat Ramayang jameun. Nyang jiuet lé batée, jeuet keu batée. Ka lheueh na, Teungku, nyan sebenarnya cit hana peureulée peugah lé, itu cerita, itu dakwah, dakwah akbar nyang bahasa Teungku. Ngat jeuet keu contoh keu geutanyoe mandum. Ka saboh. Meunyoe meunan puasa Teungku, sigohlom tapuasa, alangkah bahagia aneuëk-aneuëk yang bisa membahagiakan orang tuanya. Peuseunang ureuëng syik Teungku ilée. Ngat geutueng Ramadhan lé Allah, nyan keuh barô tapuasa. Beugét ngon ureuëng syik. Yang kedua, menyangkut manusia dengan manusia. Menyangkut manusia ngon manusia, nyoe pih cukup hék Teungku. Pakon? Hablum minan nas. Meunyoe taeu lam kitab, di dalam kitab Bajuri, Teungku, lam kitab Bajuri mantong kitab ban-ban ureuëng beuet. Nyan hinan cit meutuléh lé jih Teungku bak Bajuri keudua, bék salah lôn, ka treb hana lôn seumeubeuet-seumeubeuet Teungku. Tapi yakin lôn sang lam bajuri keudua. Lam bajuri keudua bak phon Teungku ka meureumpok inan, huköm ngon manusia nyoe meukriet-kriet Teungku. Huköm ngon Allah meumeu'ah-meu'ah. Artinya ngon Allah mudah lakée meu'ah, tapi ngon manusia nyoe meukriet-kriet, artinya payah Teungku. Maka huköm nyang meunyangkot ngon manusia, satu contoh lôn peugah seujarah Nabi Daud jameun, nan lôn peugah ka ceurita nyan. Bak galom mandum droeneuh cukôp hék. Nabi Daud bak saboh uroe Teungku geulop-lop, masa Nabi Daud kan na Zabur, na Taurat, awai yoh gohlom na Quran. Rupanya ayat-ayat nyang na lam Quran nyan, lam ayat lam Taurat na cit Teungku jameun. Geulop teuk, ada ayat Allah yang berbunyi begini. Ahasiban nas ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ahasiban nas. Meunyoe bahasa geutanyoe Aceh meunoe ngon mangat muphom ku, ipike lé manusia nyan. Ayyaqulu amanna, meumada ikheun-kheun amanna, kamoe ka meuiman. Peue mada kheun mantong meuiman, kheun Allah. Wa hum la yuftanun, padahal mereka belum dicoba. Jadi rupanya hanjeuet peugah droe meuiman, wa meunyoe gohlom na cobaan. Watée lheueh geubri cobaan lé Tuhan, siap geuhadapi cobaan, nyan baru meuiman ku. Nyang keujeuet untuk siap meuhadapi cobaan, puasa keu meunan ku. Geuhôi lé Allah, "Ya ayyuhallazina amanu," hai ureuëng meuiman. Ureuëng meuiman teuh nyang ka siap, siap untuk deuk, siap untuk grah, siap untuk melawan hawa nafsu. Nyan kan perjuangan ku. Maka hadirin yang berbahagia, neupeugah lé Allah meunan. Peue pike lé manusia nyan meumada ngon kheun-kheun amanna, wa hum la yuftanun, padahal mereka belum Kami coba, kata Allah. Rupanya Nabi Daud Teungku lheueh geubaca ayat nyan tinggai geuh. Lôn nyoe ureuëng nyang peugah droe meuiman, tapi lôn kok hantom pernah geucoba lé Allah. Tinggai Nabi Daud. Rupanya lheueh geukheun meunan Teungku meutuwoe geuh teuk. Ka treb bak treb, treb bak treb, ka tuwoe Nabi Daud. Bak saboh uroe teungoh geuduek-duek Nabi Daud Teungku. Meuipo teuh cicém saboh. Ipo cicém nyang cukôp lagak, cicém nyan hantom geu-eu Nabi Daud. Hôi jak cicém nyan, itamong lam istana Nabi Daud. Teuipo lam istana Nabi Daud Teungku, ho-ho nyang idong cicém nyan geukalon lé Nabi Daud. Iputa-puta cicém nyan hana idong-dong kui, Nabi Daud pi meuputa ulée meusaboh istana. Geu-eu lé cicém nyan, ipo lé keudeh, idong lé keudeh. That lagak cicém su-su tari Teungku. Akhirnya cicém nyan iteubiet dari dalam istana, ipo u luwa, meugeuseutôt di Nabi Daud. Geuseutôt, geuseutôt, hôi jak cicém geuseutôt, geuseutôt, geuseutôt. Rupanya cicém nyan idong ateueh bak kayée rindang sibak. Kon bak kayée dub nan Teungku, raya lom bak kayée. Idong ateueh bak kayée nyan. Nabi Daud geudong geukalon ateueh bak kayée nyan. Panyang na cicém. Di miyueb bak kayée nyan na kulam. Na kulam saboh Teungku. Rupanya lam kulam nyan na aneuëk inong sidroe balheueh manoe. Balheueh manoe Teungku, cukôp tari sinong nyan. Iduek yôh bak kayée meusadeue. Teungoh jiadée-adée ôk, ôk cukôp tari Teungku, lagak that ôk jih peugah lam kitab. Itam panyang teubai Teungku, pokok jih sangkira na, meusi sangkira udeb jih Teungku, meusi mantong udeb jih. Mungkin pemenang Sunsik tahun 2500 jih Teungku. Lagak that ôk. Maka aneuëk inong nyang teungoh iduek yôh bak kayée nyan, i Nabi Daud geupeurati ateueh cicém i wateueh jih Teungku. Kalon ateueh cicém nyan Nabi Daud that treb geupeurati. I cicém nyan pi grôp-grôp ateueh bak kayée. Rupanya meukleb mata Nabi Daud. Watée meukleb mata Teungku, meukalon teuk u yôb. Meudeuh teuk sinong nyan. Di sinong nyan watée ieu ateueh Nabi Daud Teungku, jiploh ôk jih meujitôb teuk tuboh ingat ôk. Meutamah lagak Teungku. I Nabi Daud teuingat, geutanyoe basa geutanyoe, "Masya Allah, hebat burung yang di atas, lebih hebat burung di bawah." Hai meunyoe basa geutanyoe. Lagak nyang yub lagak. I sinong nyan pi eu ateueh Nabi Daud, i Nabi Daud pi geu-eu ateueh sinong nyan, terjadilah pandangan pertama. Awal aku berjumpa, seolah-olah hanya impian nyang beulaka, lagée-lagée lam lumpoe. Meunyoe kheun aneuk muda meunasah blang, peue kheun nan teupeu, droeneuh tom deungoe, lôn na deungoe. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Kon phon bak seutang, itreun bak aneuk jari droeneuh. Paih lagak sinong nyan. Aku watée lagak that sinong nyan, Teungku, sab geupaleng keu Nabi Daud, oh laén pi pura-pura, Teungku. Hawa 100, Teungku, malée 1000. Meunan aneuk muda laén lewat, geuhôi Nabi Daud.